Dann den éischte Punkt um Ordre du jour, dat ass en Approbation d'un bail à ferme am Hoc, dat sinn 130 Ar. Dat ass, wann Der vum laanscht d'Jugend, déi nei Jugendherberg Richtung Uesweller an dann lénks a Richtung Saint-Jacques, huet mir just ugefaangen, an dann lénks Richtung Aferweier fuert, op der rietser Säit, do hutt Der, gesitt Der Buedembeweegungen. Do gëtt en Aart Damm gemaach an dat gëtt genotzt fir d'Entschlammung vum Séi. Dat heescht, dat, dat wat mer aus dem Séi eraus, dee Schlamm, dee mer do eraus suckelen, gëtt iwwer, iwwer Réier, Pompele gëtt dat dann dohinner gepompelt an da bleift dat dann ee Joer do leien. Dat sinn 80 Prozent Waasser an nëmmen 20 Prozent Buedem. A wann dat dann no engem Joer gedréchent ass, d'Qualitéit vun deem Buedem ass gutt, hu mer erausfonnt, da kënne mer souguer dee Buedem nach verkafen. Mee mir brauchen awer, wéi gesot, déi Fläch, eben déi Zäit, datt eben dat Waasser aus, aus deem, aus deem Bulli eraus ass. An dee, deen Terrain huet e Bauer vun, vun Uesweiler gepacht. An dunn hu mer deem gefrot, ob en bereet wär, eis dat ze ze léngen oder ze ze verloune fir ee Joer oder wann et driwwer erausgeet, driwwer ewech. Mee mir géifen natierlech fir säin Ausfall opkommen, well dann huet en do, wann dat wat e géif uplanzen, dat feelt em dann. An do ware mer, do ware mer, mengen ech, grosszügeg, hu mer gesot, mir géifen em 2.500 Euro fir d'Joer ginn, fir déi ganz, déi ganz Fläch. An dat ass dat, wat mer hei gemaach hunn. Dat ass d'Erklärung. Voilà. Ginn et Froen dozou? Keng? Dach? Carole, jo. Vläicht eng generell Fro par rapport zu den Entschlammungsaarbechten. Et si jo och Aarbechten um Séi selwer, hannen um Séi. An ech hu mech elo gefrot, ob déi Aarbechten domadder zesummenhänken. Dat heescht, ob do vläicht eng Aart Kanal gemaach gëtt, fir de Schlamm effektiv bis dohinner ze kréien. Oder wéi ass geplangt, datt effektiv deen Transport op déi Plaz do gemaach gëtt? Jo, also ech kann äntweren. Ben, wëlls du äntweren? Ech kann awer och. Soll ech? Du? Ech weess et, jo. Nee, effektiv, dat ass, dat ass eng, eng hollännesch Firma, déi mer, déi mer, déi mer do gesicht hunn an déi fuere mat engem Boot iwwert de Séi an dat ass, déi hunn dann esou en Aart Staubsauger an dat sinn effektiv Réier, dat schwammen d'Réier bis un d'Enn vum Séi an da ginn déi Réier natierlech verlängert an effektiv do mussen déi iwwert déi Weeër goen, dofir muss do opgemaach ginn, da ginn déi Réier bis op déi Plaz. Dat heescht, et geet einfach duerch déi Réier vun deem Boot, wou se, wou dee Staubsauger ass, gëtt dat do bis, bis an, bis an dee Baseng gepompelt, ganz genau. An dofir si mer effektiv hannen um, um Séi, do muss mer eng Kéier den, den, de Wee eng Kéier opschneiden an do leien och scho Réier. Dat geet da weider bis hannen do, wou mer eis Urban Gardening hunn an dann geet dat do, do, do derlaanscht. An da muss och eng Kéier iwwer d'Strooss goen, well et muss jo dann déi Strooss, wann een op de Roudenhaff fiert, do muss en och eng Kéier derduerch goen. An da muss mer eng Kéier opmaachen an zoumaachen, datt mer déi Réier kënnen draleeën, fir, fir eben effektiv, datt dat automatesch vum Boot, direkt vum Séi direkt dohinner gepompelt gëtt. Déi, déi hunn d'Méiglechkeet bis 5 Kilometer wäit ze pompelen. Hei si mer bei wäitem net op där doer Distanz. Dofir, dat war am Ufank, dat war och eis Fro, wéi, wéi dat do funktionéiert. Dat, dat funktionéiert. Also si hunn Erfahrung dermatter, well si maachen dat, wéi gesot, an Holland ass dat méi üblech wéi hei. Mee et fënnt een net vill där Firmen, déi dat doten hunn. Dofir ware mer frou, datt mer déi Firma hunn. Mee dat Ganzt ass och, wéi gesot, net ganz gënsteg. Mee bon, et ass eben déi eenzeg Méiglechkeet. Mir pompelen och, mir, mir huelen och net de Bulli aus dem ganze Séi eraus, mir huelen och nëmmen tëschent den zwou Inselen eraus, dat heescht tëschent der, der Wuerminsel oder déi Insel, wou d'Buergbrennen am Prinzip drop ass, an eben där Insel, wou de grénge Schapp drop ass. An et ass och do, an et ass nëmmen déi dote Fläch, déi, déi ausgesuckelt gëtt. An et ass och nëmmen do, wou mer herno wëllen Badegewässer maachen. Mir hunn da jo och elo d'Miessunge kritt, déi Miessunge si gutt. Dat heescht, mir sënn an sech elo europäesch Badegewässer. Et ass just eng, déi net esou gutt ass, dat ass eben do, wou wou d'Nidelgänse sech ëmmer opgehal hunn an relativ vill veronrengegt hunn. Mee a sech, déi aner sinn awer exzellent. D'Qualitéit vum Waasser ass exzellent. Dat ass just op där enger Plaz eben, wou relativ vill Kot vun den Nilgänsen dran kënnt, wou et eis net wierklech verwonnert, datt do d'Miessunge manner gutt sinn. Mee et ass an an deem Sënn si mer elo e Schrëtt weider. Elo gesot, do maache mer dat doten. An da kucke mer och elo iwwer dëst Joer Preparativen ze maache fir eng unzefänke mat mat iergendwelche Plagen, datt, an dann ass d'Idee fir datt mer d'nächst Joer, fir de Summer d'nächst Joer, also net dëst Joer, mee fir d'nächst Joer eventuell scho kënnen dann Badegewässer do hunn. Ok, dann giff ech déi Approbation, nee pardon, ech hunn deen, dach, deen Bail à ferme zum Vott stellen. Ween ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei den zweete Punkt. Dat ass d'Eltereschoul Janusz Kovacs. A Ricardo, du hues scho Kontakt mat hinnen opgeholl, da kanns du och dee Punkt do verdeedegen. Gäre. Merci Yves fir d'Wuert. Et ass effektiv, also elo stëmme mer just en Avenant zu der Konventioun, mee ech sinn do a Kontakt mat der Coordinatrice vun der Regioun Osten, déi sech immens vill Méi geet, fir eeben déi Offer trotzdeem a Coronazäiten weider ze denken an kreativ ze gestalten. An hei hu se elo eng Online-Offer, wou mir als Gemeng Themen kënnen buchen an deenen eisen Awunner vun Iechternach kënnen ubidden. An do wierklech d'Zilpopulatioun sinn hei wierklech d'Elteren, d'Léierpersonal aus der Schoul an aus dem Lycée, d'Erzéier aus de Crèchen, Maison Relaisen, Jugendhaiser an d'Assistants socialen. Voilà, wierklech déi Leit, déi am soziale Secteur do täteg sinn. De Feedback ass immens gutt bei den Iechternacher. Déi sinn anscheinend wierklech ëmmer an der éischter Rei, esou datt déi Offer wierklech gutt ukënnt. Déi Themen, déi also online Themen, dat si meeschtens Themen, déi ronderëm déi eng Entwécklung vum Kand ginn. Dat geet vir also vum Iessen bis beim Schlofen, Reegele setzen etc. Dat heescht, voilà, ech denken, dat ass eng Offer, déi déi ëmmer méi grouss gëtt an wou Iechternach wierklech vill dovunner profitéiere kann. Du hues just eppes vergiess, dat ass, wat awer nach also am Avenant drasteet, datt se eng eng Educat en Educateur gradué 25 Stonnen d'Woch derbäi brauchen, well se esou vill Succès hunn a well se eben déi Aarbecht net nokommen. An, wéi gesot, Dir hutt et scho gelies, et si esou vill Gemengen, déi déi do matmaachen. Ech denken, datt et eng flott flott Offer ass fir alleguerten alleguerten déi, déi mat der Schoul oder mat Elt oder mat Kanner ze dinn hunn. Voilà. Jo, Carole. Drécks de vläicht just eng Kéier op däin Déngen? Lo? Ja. Merci, pardon. Jo, ech kennen d'Eltereschoul well aus der APEF ëmmer, ne? An ech wollt dech elo just froen, wat ech net richteg verstan hunn. Dat heescht, dat hei ass elo eng Zousazoffer vun Inter-, also iwwer online zu hirem normaler Lëscht? Nee, also wéi ech et elo verstan hunn, dat doten deckt eis Konventioun souwisou of, mee et ass just, datt et immens schwéier ass, dat un den, un d'Awunner wierklech nozebréngen. An hei ass, datt mir als Gemeng do e klenge Push ginn, datt mer dat an eise soziale Medien deelen, an eisen Internetplattformen eeben esou deelen, datt et wierklech accessibel gëtt. Well duerch, duerch, duerch Covid ass et immens schwéier, un d'Elteren oder un, un déi Professioneller unzekommen. Awer déi Online-Offer gëtt souwisou scho vun eiser Konventioun ofgedeckt. Ok, dat heescht mir maache Publicitéit fir eppes wou d'Leit da vu sech aus kënnen drop zréckgräifen. Dat heescht, well soss virdrun war et jo ëmmer entweder d'APEF oder d'Schoul oder déi dat organiséiert huet an dann ass dann en Interlocuteur heihinner komm dat virstellen. Dat heescht hei ass et wierklech un d'Bierger direkt, oder wéi? Jo. Ok, merci. Jo, Carole. Jo, merci. Bon, ech mengen, dat doten ass eng, eng ganz flott Saach, dat mir och natierlech ënnerstëtzen. Ech hu mech gefrot, ob elo an dësen Zäite vläicht och iergendwéi iwwerluecht ginn ass, fir vläicht extra Coursen oder nach méi unzebidden, So, well awer trotzdem vill Elteren dann awer elo mat anere Situatioune wéi soss konfrontéiert sinn, vill d'Kanner doheem hunn, och mat hinne léieren. Dat heescht, ech soen, do ginn et och Elteren, déi vläicht e bëssen iwwerfuerdert sinn an där Situatioun, soen ech mol, wéi se elo domadder ëmginn. Duerfir d'Fro, ob iergendwéi eppes gesot ginn ass, ob elo de Moment iergendwéi och nach zousätzlech Coursen proposéiert ginn, fir eeben den Demandë vun den Elteren an dësen Zäiten entgéintzekommen. Also ob et elo méi sinn, weess ech elo direkt net. Ech hat elo just déi Offeren gesinn, déi se elo iwwer online do proposéiere wëllen. An dat ass effektiv schonn vill. Also et si vill Themen, wou s du als als Mamm oder als Papp dech wierklech do kanns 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 umellen. Awer ob elo méi oder manner sinn, dat dat kann ech der net soen. Dat kann ech awer gären nofroen. Ricardo, ech mengen, du hues och nach e Rendez-vous mat, mat hinnen, respektiv am Schäfferot. Da huele mer dat dote mat, da froe mer elo grad bedéngt duerch déi Corona-Zäit, déi mer hunn, mat deem villen Homeschooling, ob se do nach zousätzlech Angeboter hunn. Da froe mer dat no an da gi mer dat weider. Ech kann iech och déi online Themen gären deelen, dann gesitt der dat. Dat wat ech grad wollt soen, well ech ka mech erënneren, dat war e ganze Classeur vun Themen an all Kéiers mam Représentant, deen da komm ass, ne, do war Bee Secure, dat ass iwwert ganz vill verschidde Saache gaangen. An wann do eng Kéier, ech hat hei an den Dokumenter war jo elo keng Lëscht vun den Themen, dat ass vläicht elo fir eis hei am Gemengerot net esou interessant, well mer net alleguerten an deene schouleschen Themen ënnerwee sinn, mee et wär awer interessant, well déi musst Der jo dann dee Moment och, wéi wëllt Der dat kommunikéieren? Dat heescht, dat kënnt an de Buet, dat kënnt op eisen Internetsite, wéi gëtt dat kommunikéiert? Do muss déi Lëscht jo dann och mat dobäi sinn, ne? Jo, respektiv mir kënnen drop hiweisen dann mat engem Link, wou wou se d'Leit sech kënnen da weider verdéiwen. Ech mengen, et geet einfach drëms, si maachen déi Aarbecht a mir kucken, dat esou gutt wéi méiglech un d'Leit weiderzeginn, mä just mat enger mat enger Haaptiwwerschrëft. Awer dann am Detail mussen d'Leit dann op dee Link goen an op hir Säit an dat selwer kucken, well dat ass onméiglech, fir dat alles un jiddwereen ze schécken. An dat geet och mat an d'Schoulkommissioun an dann un d'Léierpersonal, fir dat mat heem ze ginn. Esou ass geduecht, jo. Ok, also den, den eigentleche Punkt ass, wéi gesot, awer den, den Avenant zu där Konventioun, déi mer hunn. Dat heescht, dat sënn, dat ass déi 25 Stonne pro Woch fir een Éducateur gradué. Dat ass dat, wat mir elo als Conseil musse stëmmen. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Merci. Da komme mer bei den drëtte Punkt. Dat ass de Congé politique supplément oder supplémentaire. Dat heescht, mir hunn, jiddwereen huet säi Congé politique bedéngt duerch d'Fonctioun, sief dat Conseiller, Schäffen oder Buergermeeschter. An dann huet d'Gemeng als Pool enke 9 Stonnen, déi se kann opdeelen, wat d'Syndikatsaarbecht, also all déi Aarbecht, wat iwwert de Gemengerot eraus ass. A mir haten dat an der Vergaangenheet esou, datt mer eis déi einfach am Schäfferot zu 3 opgedeelt hunn. A mir géifen dat och weider esou proposéieren. Dat heescht, et ass einfach, datt déi 3 Stonnen, déi de Luc elo net méi huet, well en och déi Aarbechten net méi mécht, ass d'Propos, datt de Ricardo déi 3 Stonne supplémentaires zu sengem eigentleche Congé politique derbäi kritt. Gëtt do eng Wuertmeldung? Net? Da géif ech déi zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord mat den 3 Stonnen? Och dat ass unanime. Merci dofir. An da komme mer bei de Punkt 4. Dat ass de Parking an den Accès zum zum Kierfecht, wat lénks vum Kierfecht, wat mer wat mer elo récemment, oder dat ass awer elo schonn eng Zäitchen, fäerdeg gestallt hunn, hu mer den Dekont gemaach. Dat ass a sech alleguerten déi Projeten, déi sech iwwer eng länger Zäit zéien, hätt gär den den Ministère de l'Intérieur en Dekont mécht, wat dann reell gekascht huet. An dat ass den Dekont, dat heescht, Déi ganz Aarbechten hu sech, belafen sech dann op 840.246 Euro a 14 Cent. Voilà. Ginn et dozou Froen? Jo, Carole. Ech hunn eng Fro zum Dekont, well do steet ënner Total des devis approuvés steet null Euro an dann Total des dépenses effectives de montant. An ech hunn dat net richteg verstanen. Dat heescht, d'Fro ass och, Si mer an den Dépensen am Endeffekt do, wou mer den Devis, wou mer en Devis kritt hunn, oder si mer do driwwer erausgaangen? Well mir hu jo och hei de Budgetsposte steet jo och hei derbäi. Mee ech hu just net verstanen effektiv, firwat null Euro am Dekont steet bei dem Devis. Merci. Ok, also de Claude, pardon, déi deen net réieren huet, also de Claude, mir haten en, et ass vergiess ginn den Devis dranzeschreiwen, den Devis war 800.000 Euro. initial an du hu mer missen eng Kéier en Supplément vun 110 hat mer eng Kéier nogestëmmt an elo hu mer reell 840 gebraucht. Dat heescht, mir sinn a sech da an deem Fall 40.000 iwwert deem, wat mer initialement geplangt haten. An dat effektiv, mir maachen, schreiwen dat dann derbäi. Dat ass net, dat ass, déi Remarque ass gutt, mir schreiwen dat derbäi, dat soll derbäi stoen. Jo. Marcel, jo. Ech gesinn, dee Parking, dee steet elo eidel, well zënter datt mer déi Zwou-Stonne-Regelung do agefouert hunn, An ech menge fir d'Rue Krunn ass dat net unbedéngt, datt se elo manner belaascht gëtt. Ech géing esouguer soen, datt se elo nach méi belaascht gëtt wéi virdrun. An ech mengen, dat ass jo och net de Sënn vun der Saach, datt mer hei esou e grouse Parking och higemaach hunn. Misst een do net vläicht dann eppes änneren? Déi Zwou-Stonne-Regelung, dat ass natierlech net ganz glécklech, datt de vläicht géint bezuelen an op eng Véier-Stonne-Regelung do kënns. Also mir hunn, mir hu jo awer elo am Dezember hu mer dee ganze Parkraumkonzept gestëmmt, wou mer dann, wa mer dat elo ëmsetzen, mir sinn elo am Gaang, mir hunn elo d'Reglement wäerte mer elo eng Kéier kréien a respektiv alles, d'Beschëlderung sinn elo bestallt ginn. A wann dat alles fäerdeg ass, an ech denken, datt mer dat am Abrëll ëmsetzen, da gëtt d'Situatioun net nëmmen an der Krunn, mee a ganz Iechternach eng besser. An ech denken, deen dote Parking soll wierklech fir déi Leit sënn, déi op de Kierfecht ginn an dann dohinner kommen, respektiv, ech mengen, een, dee wëll eng Kommissioun maache goen, déi net méi wéi zwou Stonnen dauert, deen dierf sech jo och dohinner stellen. Mee mir wëlle wierklech op deem dote Parking keng Laangzäitparker méi hunn. An dann souwisou mat deem neie Reglement, dann ass souwisou maximal 3 Stonnen, ne, a ganz Iechternach, ne. An ech mengen, mir sollen elo einfach eis elo nach déi Gedold ginn, déi 3 Méint nach ofwaarden, bis mer dat hunn. An dann ass d'Gesamtsituatioun oder den Drock op all d'Wunnstroossen an Iechternach eng ganz aner. Ok, wa lo keng Froe méi zu deem Dekont sinn, da géif ech deen Dekont zum Vott stellen. Wien ass mat deem Dekont averstan? Och dat ass unanime. Merci. An dann komme mer bei de Punkt 5, dat ass Approbation d'un contrat de bail pour une maison sis 12 rue des Merciers. Dat ass d'Carleshaus oder dat Eckhaus, wat beim Bit beim Dokter ass oder un d'Krankekeess. Dir wësst, wou et ass. Dat hu mer, dat Haus hu mer kaf. hu mer an d'Rei gesat a mir hu gesot, mir giffen dat, mir kucken och, wéi gesot, do nach Subside vum Ministère du Logement ze kréien. Dat ass scho e bëssen den Trend, wou et higeet. D'Gemenge solle méi aktiv ginn am Logement, dat heescht entweder selwer bauen oder Bausubstanz opkafen an an d'Rei setzen an dann op de Wunnengsmarché ginn. Zu engem korrekte Präis. Hei ass och keng Sozialwunneng, mee hei ass e ganzt Haus, wou mer Loyer vun 1.200 Euro pro Mount froen, wou mer denken, wat een um fräie Marché schwéier e ganzt Haus fir deen dote Präis fënnt. Mee dat ass och net geschenkt. Dat ass net, dat ass einfach korrekt an esou soll dat sinn. An dat ass, voilà, dat ass elo fäerdeg. An do hu mer, dat ass eng, dat ass och eng Famill, déi mer noutlogéiert haten. Dat war bei den Zoppenhéiner an mir hunn déi jo verkaf an do hu mer se missen eraushuelen. Dann hu mer gesot, okay, dat ass dann eben elo fir déi dote Famill, da kënnt déi elo mol do dranner. An mir wäerte jo deemnächst nach aner Wunnméiglechkeete kréien, wou mer, wou mer méi, méi Leit zu kënnen hëllefen. An ech komme beim, beim Punkt Kommunikatioun och nach op de Pacte Logement 2.0 zréck, wou nach ganz aner Attenten op d'Gemenge sinn. Mee elo bleiwe mer bei deem heiten. Also wéi gesot, dat ass dat Haus, wat mer an d'Rei gesat hunn, wat tiptop an der Rei ass a wou elo eng Famill, mengen ech, gutt ënnerdaach kënnt. Ginn et Froen zu deem? Contrat, ah, Jean-Claude, jo. Ass net dru geduet ginn, vun Ufank un, fir dat Haus un d'Agence immobilière sociale ze ginn oder un den Office social, datt déi elo d'Beleeung dovunner giffe maachen an datt mir dat als Gemeng giffen aus der Hand ginn? Et ass effektiv net dru geduecht ginn, mee de Mëtsch hat, hat mer enke driwwer, hätt een et och kënnen esou maachen. Mee ech denken, ech denken, datt déi doten Diskussioun elo souwisou kënnt, déi muss gefouert ginn. Ech hat elo och ganz rezent eng Reunioun am Office social mat dem Buergermeeschter vu Rouspert-Mompech an do huet d'Presidentin, mam Verwaltungsrot huet d'Presidentin och gesot, ech hunn och gesot, datt mir. Elo eng Rëtsch Wunnenge bäikréien an esou, respektiv ech och gelies am Gemengebuet stoung et jo och dran an esou, dat ass scho ganz schéin, datt un eis denkt, mee Dir sidd Iech jo bewosst, datt mir och net d'Personal hu fir dat doten alles ze geréieren an well d'Gemeng Rouspert mécht och mécht och eppes an déi dote Richtung an dat dat ginn dann immens vill Wunnengen an eng Wunnenge geréieren, dat ass dat ass net geet net vum selwen ne. Wéi gesot, Pacte Logement 2.0, Do, do gëtt gehofft, datt een do méi mécht an do kritt een och zum Deel vum Stat, ech kommen dann elo nach eng Kéier drop zréck, esou eng Conseiller au logement finanzéiert. An do solle mer dann nodenken, also et sinn zwou, et sinn, et si méi Leit, also den Office social, wa se et solle maachen, brauche Manpower. Mir als Gemeng, wa mer, wa mer méi an déi dote Richtung ginn, bräichten do Manpower an d'Gemeng Rouspert kënnt an de selwechte Fall. Do ass elo meng Iwwerleeung eventuell mat der Gemeng Rouspert zesumme mam Office social ze kucken, fir dann eventuell sech ee Ganzen ze huelen an dann dat opzedeelen, déi Aarbecht. Also esou oder esou, d'Wunnengen ass emol gutt, net schlecht, mee effektiv d'Gestioun dovunner brauche mer, brauche mer Leit, déi sech drëm, drëms këmmeren. Dat ass ganz richtig. Mee mir hunn effektiv net dru geduecht, AIS hätt, dat wär eng aner Méiglechkeet, da wäre mer lass. Dat ass vläicht flott, mee du kriss manner ze steieren. Ech sinn awer frou, wa mer als Gemeng selwer kënne e bësse steieren. An den AIS, iwwer den AIS hu mir einfach assuréiert, datt mer, ech menge 6 Wunnengen hei reng fir Iechternacher assuréiert hunn. An si, si këmmere sech da drëms. Mee mir kënnen awer vill méi schnell Pompjee spillen, wa mer esou eppes hunn. An d'Idee ass jo och, datt mer net all Wunnengen, also dat ass jo elo, denken ech, grad déi un d'Pater Gaart ginn, déi duebel Haiser, déi, déi mer kaf hunn, déi mer elo, wou mer 5 Wunnengen dramaachen, datt mer déi net alleguerte beleeën, mee datt mer eng oder zwou Wunnenge mol eidel halen ëmmer, well mir komme ganz oft an, an, an Noutsituatiounen, wou eppes, wou et verbrennt oder soss iergendeng Situatioun ass, wou ee wou een dann, wou mir dann ëmmer dann an d'Jugendherberg oder an den Hotel gaange sinn, fir déi Leit dann dohinner ze logéieren, dann hu mer besser, mir hunn eng oder déi aner Wunneng fräi, wou mer da kënnen esou reagéieren. Mee dass, mee mir mussen, mir sollen eis wierklech eng Kéier Gedanke maachen, wéi mer d'Gestioun vun deenen hoffentlech ëmmer méi Logementer, déi mer hunn, wéi mer déi geréieren. An do ass AIS ass, ass eng Pist. Mee wéi gesot, hei hu mer et elo net gemaach, mir hunn einfach gesot, mir verlounen elo, well mer, well mer d'Situatioun haten, mir haten Zoppenhéiner, mir hu se verkaf an et war, an et war eng Famill dran, déi net, déi, déi behaapt huet, se géif keng Wunneng fannen. Ne, an se hat, mir haten se laang gekënnegt, nee, mir fanne keng, mir fanne keng, mir fanne keng. An dunn, iwwert deen dote Wéng krute mer dat, wat mer verkaf hunn, krute mer eidel. Dat hat eis, dat hat eis elo arrangéiert, ne. Mee letztendlech wär dat aner sécherlech och eng, eng Léisung gewiescht. Carole. Merci. Ech hunn dräi, dräi Typ vu Froen. Ech hat eng ähnlech Fro wéi de, wéi de Jean-Claude. Zwar méi och vläicht eng Iwwerleeung fir dat, wat s de elo gesot hues. Mir hunn elo hei e Contrat de bail gemaach. Bon, dat, dat gëtt elo e bësse juristesch, wat ech soen. Mat engem Contrat de bail, Do ass een ëmmer als Proprietär direkt liéiert un de Locataire. Dat heescht, wann de Locataire elo sech un alles hält, da kann een och net herno soen, mir hu lo eng Famill, déi méi am Besoin ass, da kéinte mer déi zum Beispill an dat Haus setzen. Dat heescht, dat ass schonn eng Schwieregkeet, déi een awer muss bedenken. Doduerjer gëtt iwwert déi Konventioun mat der AIS gi sougenannte Contrats de mise à disposition gemaach. Et ass am Fong en Dräierverhältnis, mee eng Mise à disposition ass net esou staark wéi e Contrat de bail. Dat heescht, et muss een d'Leit net, soen ech emol, esou laang onbedéngt dranhalen, well et kéint jo sinn, datt eng Persoun, déi elo hei en Appartement oder en Haus vun der Gemeng lount, datt déi op eemol an eng besser Situatioun kënnt a sech da vläicht och selwer op dem normale Marché eppes kéint leeschten. Bon, mir hunn an der Konventioun hei drastoen, et wär fir ee Joer. Lo wësse mer awer juristesch gesinn, dass déi, dass déi Contrats de baillen hei sech automatesch modifiéieren an dass ee se u sech net no engem Joer blockéiert kritt. Dat heescht, do muss mer vläicht effektiv iwwer esou eng Mise à disposition nodenken, fir dass mer och ëmmer, wéi s de sees, och Strukturen disponibel hunn, fir déi Leit, déi effektiv dans le besoin sinn, fir eng, fir op eng Wunneng kënnen zréckzegräifen. Dann een anere Punkt, Ech hat mer opgeschriwwen, wéi grouss dass d'Wunneng ass, well et steet nämlech net elo am Kontrakt dran. Bon, du hues gesot, et wär e ganzt Haus. A generell, ob mer iergendwéi sozial Krittären hei beduecht hätten. Sou wéi ech et elo verstinn, ass dat heiten Haus elo einfach un déi Famill gaangen, déi mer hu misste relogéieren, mat deem Präis vun 1.200 Euro, well en dass et e korrekte Präis ass, deen si elo net, deen net iwwerdeier ass, awer och net, och net e Präis ass, deen, deen dérisoire ass. An dann déi drëtt Fro, dat hues de och ugeschnidden, dass mer géinge subventionéiert gi fir d'Renovatiounen, déi mer gemaach hunn. Dat ass jo am Prinzip zu, bis zu maximal 70 Prozent, déi een do ka vun de Käschte bezuelt kréien. Hu mer déi Demande scho gemaach oder musse mer déi nach maachen, respektiv krute mer do schonn eng Äntwert dozou? Jo, éischte Punkt hues de Recht, dat ass ganz genau, mir wëssen dat och. Mir haten, mir hunn dat doten net verlount an net op ee Joer. Dat ass wuel e Kontrakt op ee Joer, mee dee gëtt tacitement verlängert. Dat ass en normale Kontrakt an dee bleift esou laang dra bis e rausgeet. Dat ass fir eis kloer. Mir hunn einfach e Wunnraum geschaaft an dee sëtzt elo dran. Mat där doer Wunneng kënne mir net iergendwéi hoffen, iergendwéi an Zukunft eppes ze maachen. Dat ass esou, dat ass net schlëmm. Dat war mer eis ganz bewosst. Zweet Fro, wat war dat nach méi? Ah jo, nee, nee, genau, do hu mer och keng sozial Krittäre gehat. Nee, dat ass klar. An déi drëtt Fro, jo, mir hunn mam Fonds de Logement, mam Ministère de Logement geschwat. Si wëssen dat, mir hunn hinnen dat och erageschéckt a mir kréien och eppes. Mir hunn awer just nach net exakt de Montant kritt. Dat heescht, do maache mer, musse mer och en Dekont maachen bei deem Haus do, wat mer nach net gemaach hunn. An dann, da soen si, si gi bis maximal 70 Prozent an da soen si, mir ginn lech do esou vill. Jo, dat kënnt. Okay. Gutt, da giff ech de Contrat de bail zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci, unanime. Genau, da komme mer bei de Punkt 6, Personnel communal. Do hat de Claude Iech e Mail nogeschéckt mam Organigramm, fir e bëssen en Iwwerbléck ze kréien, well effektiv hu mer elo e bësse Beweegung am Personal an der Gemeng. An da wëlls kucke ween déi nei Nimm sënn. Mir hunn Leit scho gestëmmt, déi réischt kommen an net do sinn, réischt ab de Mäerz do sënn. Mir hunn nach Posten, déi déi mer hunn, déi awer elo eidel sënn, déi vakant sënn. A mir maachen elo nach eng Kéier 3 Créations de postes. Wéi gesot, wann Der den Organigramm krut, dann da gesitt Der firwat. Also d'Iddi ass deen Punkt, ech erklären eng Kéier ganz schn déi 3 Punkten an dann da gi mer eréischt bei de Vott vun deenen eenzele Punkten. Den de Punkt A, dat ass eng eng Persoun an der Receptioun, dat ass en Expéditionnaire oder C1 an der neier neier Beschreiwung vun deene Posten. An dat wär eng eng drëtt Persoun. Wa mer, mir hunn am Moment jo zwou Persounen an der Receptioun sëtzen, dat ass den Alfred an dat ass d'Claudine. An dat wär dee Moment eng drëtt Persoun. Mir hunn d'Receptioun jo och Ëmgebaut, wann Der schonn eng Kéier elo récemment do waart, soss wann Der et eng Kéier gesitt. Dat heescht, do ass elo Plaz an der Receptioun fir 3 Plazen. Do hu mer zwou, zwou Plazen am Front Office an eng Plaz am, am Back Office. Dat heescht, Back Office si fir e bësse méi komplizéiert Saachen, wéi zum Beispill e Pass ze maachen. Dat kann een am Back Office maachen. Firwat elo eng drëtt Persoun? Majo, Éischtens kënne mer se gebrauchen, mee zweetens awer, wat awer méi, méi no läit, dat ass, datt den, den Alfred iergendwann eng Kéier och an d'Pensioun geet an dann huet een einfach elo scho mol eng, eng, eng ageschafft. Déi wichteg, wat do derbäi steet, dat ass eben Receptioun, mee et steet och Bureau de population et état civil. An ech denken einfach, datt dat ganz wichteg ass. Mir hunn spezifesch zwee Büroen, dat eent ass État civil, Dat ass alles, wat Naissancen, Hochzäiten a Stierffäll ubelaangt. An dat anert ass Populatiounsbüro. Dat ass, wéi gesot, alles, wat mat der Populatioun ze dinn huet, umelden an esou weider an esou fort. Dat sinn, dat sinn net jeeweils zwee Leit, déi do fix schaffen. A mir hunn elo zwee Leit, dat heescht den Alfred an och d'Claudine, déi Souwuel mat dem Programm, wat den État civil ubelaangt, awer och de Programm vum Populatioun eens gëtt. An dofir soe mer, déi drëtt Persoun, oder wa mer elo en neie kréien, dee soll dat och kréien. Dat ass net een, deen einfach nëmmen an d'Receptioun kënnt, mee dee soll. Dee soll mat dem État civil a mat der Populatioun eens ginn. Dat heescht, dat sinn an engems Backuppe fir déi Leit, déi uewen um éischte Stack op deene Büroe sëtzen. Dat heescht, wann ee vun deene krank ass oder am Congé ass, dann fält dee scho ganz aus, da muss ee vun der Receptioun dohinner goen. Op der anerer Säit, wann een och d'Congéë kuckt, jiddwereen huet esou vill Zäit Congé zegutt oder wann och Krankefäll, dann, mir hunn ganz oft, obwuel mer zwee Leit hunn, eigentlech reell ëmmer nëmmen een oder, oder vill Zäit nëmmen een an der Receptioun. Wa mer der dräi hunn, dann hu mer d'Chance méi grouss, datt mer, datt mer wierklech zwee Leit hunn. Well wann, wann dann, wa mer een nëmmen hunn an et kënnt ee fir, fir e Pass ze maachen, dann ass deen hannenaus, dann sëtzt kee méi an der Receptioun. A mir hunn et elo esou gemaach, eis Receptioun, wéi gesot, datt, datt ee quasi net méi laanscht d'Receptioun kënnt. Et kënnt een, wann ee vu bausse rakënnt, da stéisst een op d'Receptioun. Een deen awer wëll laanscht goen, deen an d'Trapenhaus kënnt en net, well déi ass zou an de Lift gedréckt kritt en och net. Dat heescht, et muss schonn een an der Receptioun muss en de Lift schonn drécken, datt en opgeet an och de Knäppchen dréckt, datt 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 en erausgeet. Mir wëlle wierklech, datt d'Leit ënnen an der Receptioun sech umellen, fro soe wat se gär hätten a mir wëlle gären, datt Normal einfach administrativ Aufgaben ënnen an der Receptioun geléist ginn. Dat heescht en einfache Certificat, en einfache, déi einfach Saachen ënnen an der Receptioun gemaach ginn. Dofir mussen déi an der Receptioun sëtzen, mussen einfach Saache vum État civil, einfach Saache vun der Populatioun maache kënnen. Wann et méi e komplizéierten Dossier ass, dann gëtt déi Persoun eropgeschéckt op den éischte Stack, entweder an de Populatiounsbüro oder an den État civilsbüro. Mir denken, datt mer doduercher vill méi Rou kréien an d'Haus an datt, datt mer einfach e ganze Koup Aarbechten ënnen an der Receptioun ofgewéckelt kréien an d'Leit net mussen duerch d'ganzt Haus lafen an, an dann vun engem Büro an deen aneren lafen. Dat ass, dat ass deen, deen doten. Dann den, den Punkt C, dat ass och, dat ass nëmmen à durée déterminée, dat ass einfach, mir hunn ee vun eise Schlässer oder eise Waasserleit, deen, deen dëst Joer an d'Pensioun geet, A mir géife elo gär eng Création de poste maachen, deen dann astellen, datt deen eng Zäitche mat deem aneren zesummen ass an datt deen dann up and running ass, wann deen an d'Pensioun geet. An da gëtt deen anere, da gëtt deen op deen anere Poste genannt an da gëtt dee Poste ewechgeholl. Dat ass just nëmmen eng Iwwergangszäit, soudatt do keen, kee méi ass. Dann den, den C, dat ass en, en, E Fonctionnaire, Fonctionnaire A1, dat ass en Universitaire, dat ass e Master. An elo, dat wëll ech lech grad erklären, Dir, Dir wësst oder Dir kënnt lech vläicht erënneren, datt mer e Salarié, CDD op zwee Joer gestëmmt schonn hunn, well mer iwwerzeegt waren oder gemengt hunn, mir géife keen Universitaire fannen, fir op d'Gemeng ze kommen. Ech mengen, hei ass, hei ass e Posten, dee mer, dee mer, dee mer gär hätten, eng Persoun, déi mer gär hätten, déi iergendwann eng Kéier gréisser Verantwortung iwwerhëlt, well eise Sekretär gesäit nach ganz jonk aus, mee ass och net méi, keng 10 Joer méi op der Gemeng an geet no enger Pensioun a mir wëllen dat gär preparéieren. Elo hu mer beim, beim Punkt am, am, am Huis clos hate mer e B1 gesicht. An do huet sech, dat hutt Der vläicht gesinn am Dossier, och eng Persoun gemellt, déi awer A1 ass. An déi hätt esouguer déi Plaz vum B1 ugeholl an hat mer am Intérieur nogefrot. Do krute mer direkt gesot, dat geet net, déi muss den Examen vum B1 maachen. Sot mer, déi huet dach en Examen A1. Jo, dat geet net, dat ass e B1-Posten, muss den Examen B1 dann och an déi Carrière. Dat war net méiglech. Dat hat mer mat där, mat där Persoun eng Kéier Récksprooch geholl, gesot, hei, dat do geet elo leider net, mee mir haten e Salarié, ha mer, hu mer gestëmmt, mir hunn awer nach net erëmkritt, approuvéiert vum Maître, duerfir hu mer och nach net ausgeschriwwen. Sou, elo ass eis Iwwerleeung, dat, duerfir wollt ech déi Erklärung ginn, datt mer dann elo giffen deen A1 Fonctionnaire schafen, deen als éischt emol ausschreiwen, Mir hätte jo eventuell elo eng, déi kënnt drop passen. Wann déi géif drop passen, da géife mer natierlech dee Salarié CDD erëm läschen. Dee brauche mer dann net. Da brauche mer net net den Ëmwee iwwer Salarié ze goen, dann hätte mer direkt e Fonctionnaire. Wann dat net sollt goen, dann hu mer jo deen, deen, dee Salarié CDD op zwee Joer an da musse mer iwwer dee Wee goen. Dat ass, dat ass d'Iwwerleeung. Also dat ass, dat ass elo kee méi, dat ass deeselwechten, dee mer, dee mer an sech schonn am letzte Joer gestëmmt hunn. Awer mir waren elo e bëssen iwwerrascht, datt mer do eventuell kéinten esou ee fannen, an dat scheint an awer méiglech ze sinn. Voilà, dat ass just d'Erklärung vun deem Ganzen. An dofir hutt Der dann och den Organigramm an do fannt Der och alleguerten déi, déi Posten drop, déi mer wëlle kreéieren, respektiv déi mer scho kreéiert hunn, an och déi Posten. wou mer Leit hunn, déi, déi eis elo verloosse wäerten oder déi eis verlooss hunn, respektiv déi schonn zum Deel ersat ginn, nach net ganz ersat sinn. Dat heescht, et ass e bësse Bewegung dran an dofir hu mer, wéi gesot, den Organigramm eng Kéier nei aus, ausfëlle gelooss an Iech eng Kéier verschéckt, datt Der e bëssen Iwwerbléck hutt, well ech verstinn, datt dat c'est pas évident, et ass wierklech e bësse vill Bewegung gewiescht. Voilà, dat wollt ech just eng Kéier global soen. An da géif ech dann elo eng Kéier bei de Punkt A zréckkommen, also dat ass dee vun der Receptioun. Also dat ass en Expéditionnaire, dat ass en C1, wou mer elo eng, eng Création de poste maachen. A wann deen dann erëmkënnt, da schreiwe mer deen aus an da kucke mer, ob mer do ee fannen. Gënn et zum Punkt 6 a Froen? Jo, Carole. Jo, merci. Ech hu mer d'Fro gestallt, ob mer net um Niveau vun der Gemeng schonn eng Rei Leit hunn, déi an der Expéditionnairescarrière sinn an déi och kéinten an der Receptioun hëllefen. Du hues elo gesot, dass mer do och am Fong dee Posten hei kreéieren, och schonn en vue vun enger, vun enger Retraite, déi, déi geschwë kënnt. Bon, bei deem nächste Posten op dem B, do maache mer et am Fong esou, dass mer elo e Contrat à durée déterminée huelen, fir am Fong och eng Retraite ze preparéieren. Dat heescht, ech stelle mer d'Fro, Hätte mer net um Niveau vun der Gemeng schonn eng Rei Expéditionnairen, déi och kéinten an der Receptioun agesat ginn? An zweetens, wa mer elo eng Zäitche laang ee wéilten uléieren, firwat maache mer et op dësem Punkt net net d'selwecht wéi op deem op deem zweeten? Well ech soen, mir hunn och elo virun, d'lescht Joer hu mer och schonn deelweis, wann een an d'Pensioun gaangen ass, hu mer dann en neie Poste kreéiert. De Problem ass ëmmer e bëssen deen, Eigentlech, wann een an d'Pensioun geet, gëtt e jo ersat. Dat heescht, et muss een net onbedéngt higoen an en neie Poste kreéieren, wat jo ëmmer dann och eng Charge fir fir d'Gemeng zousätzlech ass. An dowéinst ass d'Fro, Brauche mer elo wierklech déi, déi nei, deen neie Posten? Maja, du hues jo den Organigramm. Wann s du um Schäfferot elo kanns proposéieren, wee mer vum Organigramm huelen an an d'Receptioun setzen, dann sinn ech ganz Ouer. Ech weess net, mee ech hunn net d'Gefill, wéi wann an deem Organigramm hei wierklech jiddereen dran ass, oder? Ass do Wann s du mer elo sees, wie gi feelen, da muss mer déi dobäisetzen. Nee, deen Organigramm ass wierklech all Persoun drop, deen op der Gemeng schafft. Respektiv sinn der drop, déi réischt den éischte Mäerz ufänke mat schaffen. Also, ech hat scho gesot, ech soen nach eng Kéier, mir hu ganz, ganz vill Bauprojeten. An Bauprojet, do denkt jiddwereen un Technik, dat ass richteg, mee all Bauprojet huet och administrativ Aarbechten, déi e mat sech zéit. A mir sënn ënnerbesat, mir si wierklech ënnerbesat mat eise Leit. Mir hunn esou vill Aarbecht, datt mer, datt villes leie bleift, wat net gutt ass, wou, wou eigentlech d'Qualitéit vum Service drënner leit. Mat eise Bauprojeten, mat eise Lotissementsprojete wuesse mer. Mir wäerten à court bis maximal moyen terme iwwer 6.000 Awunner kommen. Do ass eis, eis Gemeng ass, oder ass personalméisseg net, net esou opgebaut, datt se dat alles, alles packt. Also et ass wierklech net, datt mir, datt mer elo wierklech do am Floribus giffe sëtzen an do gemittlech Plaze schafen, wou d'Leit eng gemittlech Klatz kënnen dréinen. Also se lafen alleguerten op der Felsch. Mir hunn wahrscheinlech ze laang gewaart, soss wären net och 3 Leit eis fortgaangen. Et muss ee sech och froen, firwat ginn déi Leit fort? Do muss ee sech awer Froe stellen an déi hu mer eis gestallt an ech hunn Ech hunn déi Interviewe geféiert mat jiddwerengem, mat jiddwerengem eenzel, muss mech och maachen, fir d'Evaluatioun ze maachen. Dat hu mer alles gemaach an do mierkt mer einfach, datt e ganze Koup Tâchen net verdeelt sinn, respektiv déi, déi leie bleiwen, well, well keen, well keen definitiv dat do soll maachen, muss maachen. An ech mengen, datt dat doten noutwenneg ass. An ech denke, datt do deen, déi an der Receptioun, ech hunn zwar wuel geschwat, datt datt eng Persoun an der Receptioun iergendwann eng Kéier an d'Pensioun geet, mee mir hunn déi Receptioun elo esou gemaach, datt Plaz fir 3 Leit ass. An och do Hat ech och virdu gesot, zwou Leit, zwee Leit brauche mer. Mä wann s de zwee Leit hues, dann hues de net ëmmer zwee Leit, well mat de Krankeschäiner, mat de Congéen ass souwisou eng ganz Rëtsch Zäit een net do. An et ass verdammt vill. Sëtz ech mol eng Kéier, wann Der Loscht oder Zäit hutt, sëtz ech eng Kéier, eng Kéier a kleng Maissen hannen an d'Receptioun, kuckt emol eng Kéier, wat do lass ass. Obwuel elo a Coronazäiten, wou d'Leit musse Rendez-vous huelen, dat klappt och ganz gutt, d'Leit huele Rendez-vous an da komme se, mee et ass awer net, datt keen, keen op d'Gemeng géif kommen. Et sinn einfach ganz, ganz vill Servicer, déi mer ganz gären offréieren, wou d'Leit et och brauchen an, mee dofir brauche mer, brauche mer awer d'Leit. Jo, Carole. Jo, just ganz, ganz kuerz. Also, ech ginn der vollkomme Recht. Ech war eng Kéier, dat war bal eng Tortur fir d'Claudine, wat an der Receptioun souz mat mengen zwee Kanner gläichzäiteg, well mer zu 4 eise Pass maachen. An dat war en Ausfluch op d'Gemeng, do souze mer bal de ganze Mëtten do, well d'Claudine wierklech, d'war zwar dunn dee Moment och alleng, mee et ass oft alleng an ech huelen un, dat ass jo net express esou gemaach. Vun do aus si mir och der Usiicht, mir hunn eis d'Fro och gestallt, firwat 3 Leit elo esou kuerzfristeg gekënnegt hunn, hu mer eis d'Fro gefr, ass dat eng Saach vun der Ambiance op der Gemeng? Mee wann s de sees, datt et och eng Saach ass vun Iwwerlaaschtung, dann, ech mengen, den Aarbechtspensum, wann s de sees, datt deen d'Leit e bëssen iwwerfuerdert, dat ass ni gutt, dann ënnerstëtze mer dat doten. Ok. Also den Aarbechtspensum, do si mir schold, ne? Déi Projeten, déi mir hei stëmmen, heeschen Aarbecht, ne? Ech mengen, mir haten elo virdrun, déi Legislaturen virdrun hate mer relativ wéineg grouss Projeten, wéineg Projeten, dat war einfach, da war Daily Business. Mee mir sinn aus dem Daily Business eraus, mir wesentlech méi. An ech soen awer nëmmen ee klengen, klengen Dossier, D'Petite Marquise, wat fir eis e politeschen Dossier ass, wou mer frou sinn, datt en ass, dat kascht enorm vill administrativ Opwand. Do ass déi ganz Saach mat den Akten a mat a mat hei, mat do. A wann een net hannendru bleift, da geschitt näischt. Et muss een um Niveau technique mat den, mat den Ingenieursbüroen dru bleiwen, mee et muss een awer och um Niveau administratif mat, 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 mat den Notairen hannendru bleiwen, well Akte mussen notéiert sinn an, an wann een net hannendrun ass, dann da geschitt näischt. An fir hannendrun ze bleiwen, muss een Zäit hunn, da muss een ëmmer erëm, ëmmer erëm nohaken. Dat ass, dat, dat ass einfach, mee dat si mir, mir si Schold drun, datt eis Administratioun keimt. Also mir als Politik, de Schäfferot als éischten natierlech, well si de Projet virdreiwen. Mee ech mengen, déi meeschte Projete stitt Iech och hannendrun, dat ass jo noutwenneg, mee dat ass awer, dat ass einfach administrativ eng zousätzlech Aarbecht an et gëtt, et gëtt net manner. Also ech, dat wär och naiv ze mengen, wann d'Schoul elo fäerdeg ass, da si mer fäerdeg. Nee, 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 dann, mir hunn, mir hunn nach esou vill, esou vill Saachen, déi mer wëlle maachen, dann Stroossen nei maachen an, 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 an. Nëmmen als Beispill, mir hu ganz, ganz Typesch Beispill, Mir haten de Moien hu mer ugefaange mat de Reklamatiounen PAG an do war en passant just gesot ginn, mir haten do d'Strooss-Knäppchen nei gemaach gehat virun e puer Joer. Dat war och e schwierege Schantjen an do si mer, hu mer déi Strooss méi, méi, méi geradegt, déi Kéier e bësse manner enk gemaach. Do hu mer dann verschidde Plazen hu mer puer Zentimeter vu verschidde Proprietäre geholl an da ass gesot ginn, ok, da maache mer Akten, da gëtt dat gemaach. An do hat ee vun deenen, dee reklaméiert hat am Kader vum PAG, gesot, À propos, wéi ass et wéi ass et mat deene puer Zentimeter, déi Der, wou Der d'Strooss iwwer eisen Terrain gemaach hutt, wéini maache mer deen Akt? Hu mer gekuckt, jo, et ass keen, deen drun ass. Dunn hunn ech Gott, hunn ech gesot, ok, do war eis Juristin derbäi, hunn ech gesot, hei Gilles, wéi ass et mat denger Aarbecht, bass de nach net zou mat Aarbecht, dann huel huel der deen Wandschift un. Dat ass dat ass pain in the ass, déi ganz Strooss, dat sinn iwwerall, dat sinn hei e bëssen an do e bëssen, dat si dat sinn Akten, déi den Notaire nullement interesséiert, well se well se finanziell oninteressant sinn. Si mussen awer gemaach ginn an d'Leit erwaarden sech, datt do einfach dat, wa mir hiren Terrain benotzen, datt datt se en Akt kréien a wou dat dann propper festgehale gëtt. Dat ass einfach nëmmen e e ganz gutt Beispill vun administrativer Aarbecht, déi eigentlech kee wierkleche Wäert huet, mee awer déi noutwenneg ass, datt et datt korrekt ass. An dat ass einfach nëmmen, dat erkläert dat e bëssen. An alles, wat mir maachen, huet e ganzen administrative Rateschwanz hannendrun. An dann, jo, déi aner Saachen, d'Dekonte maachen, dann d'Subside bei de Ministèrë froen, an, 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 an. Dat ass alles, alles muss een de Kapp hunn an, an sech dat opschreiwen an dat dote maachen. An do brauchs de Leit, a Leit, déi, déi just nëmme Feier läschen, an där hu mer am Ament vill gehat. Déi kommen un déi do, déi bleiwen un déi dote Saachen drun. An dat do wëlle mer net méi. An dofir denke mer, mir sollen eis administrativ an organisationell esou opstellen, datt mer, datt mer erëm convenablement schaffe kënnen, datt jiddwereen zefridden ass an, an owes seet, okay, gutt, mir hunn, mir hunn d'Aarbecht gemaach an ech hunn net nach meterweis Dossieren um, um Pult leien an, a moies schonn mat Bullen op d'Aarbecht kënnt. Dat ass net schéin. Dat ass, dat ass awer e bëssen d'Situatioun. Mee wéi gesot, dat ass d'Schold vum, vun der Politik vum Schäfferot. An do muss mer dat korrigéieren. Ok, gutt. Also da stellen ech den Création de poste C1, Réceptioun, Bureau Proposition État civil zum Vott. Wien ass domat d'accord? Merci, unanime. Dann de Punkt B ass e bësse méi einfach. Dat ass effektiv just à durée déterminée. Dat ass e Poste pour artisans. Oder gëtt et do eng Fro? Mir haten zwar schonn driwwer geschwat, mee dat scheint net, dat scheint och kloer ze sinn. Wien ass mat där Création de poste à durée déterminée averstanen? Unanime, merci. Voilà, bon, den C ass, ass e bësse, bësse méi komplizéiert oder e bësse méi, méi gutt. Ech mengen, ech hat et erkläert, mir haten CDD, hat, hat Der matgestëmmt. An dat, mir wëllen net déi zwee, mir wëllen, mir, an d'Idee war, mir wollten e Fonctionnaire. Mir hu gemengt, den, den Ëmwee iwwert de Salarié ze maachen, An datt deen zwee Joer Zäit huet, fir d'Examen ze maachen, fir Fonctionnaire ze ginn, an dann dono weider, wa mer, wa mer d'Méiglechkeet hunn, et direkt ze kréien, dat ass, dat wär, dat wär en Zäitgewënn. Jo, Carole. Mir fannen, datt deen heite Wee iwwer eng A1-Plaz Mengem fanne mir eigentlech besser wéi elo iwwert de CDD ze fueren. Ech menge mir haten eis och beim Vott enthalen, well ech hat nämlech dee Moment gesot, datt ech mer net sécher sinn, ob mer kënnen elo iwwer e CDD fueren, well e CDD u sech ëmmer do ass fir bestëmmte Leit, soen ech mol, ze ersetzen oder wéi bei deem viregte Punkt, wann s de sees, ech léieren een un, dat heescht, du hues e bestëmmtene, bestëmmtene But mat dengem, mat dengem CDD. Et gesäit een och ganz vill bei anere Gemengen an der Lescht, dass ëmmer méi Carrières supérieuren agestallt ginn. Ech mengen, dat huet och dermat ze dinn, dass awer och ëmmer méi grouss Responsabilitéiten um Niveau vun de vun de Gemengen, vun de Sekretären och ze droe sinn. Dofir ënnerstëtze mir dat och, well ech mengen, et ass eng wichteg Aufgab. De Sekretär ass mat de wichtegste Beamten um Niveau vun der Gemeng an dowéinst solle mer do och effektiv eis eis Zäit huele fir e fir e gudde Sekretär, zukünftege Sekretär ze fannen. Jo, merci. Wa keng weider Wuertmeldung do ass, da géif ech d'Création de poste vun deem A1 zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Och dat ass unanime. Wéi gesot, wa mer iwwert deen dote Wee e fannen, da wäerte mer och deen CDD erëm eng Kéier cancelen, also dee Salarié-CDD erëm cancelen. Dat ass versprach. Gutt, da komme mer bei de Punkt 7, dat ass d'Subside vun de Veräiner. Da ginn ech dem Ben d'Wuert. Pardon. An der Annex ass d'Opstellung vun de Subsiden hannendru gehaang. Dat si ronn 86.000 Euro, déi mer dës Jar ausbezuelen, woubäi een awer soll soen, dat ronn 28.000 Euro e Subside extraordinaire dës Jar sinn, déi mer punkto Covid proposéiert haten, wou am Fong d'Trainergehälter, also déi Veräiner, déi Trainergehälter kréien, deen exzeptionell fir dës Jar dann verduebelt hunn, wat den extraordinaire ronn 28.000 Euro ausmaachen. Voilà, an dann den normale Subsid fir alleguer d'Veräiner wären dann ronn 58.000 Euro. Jo, Mars. Sinn Froen do? Merci. Jo, mir begréissen natierlech och déi Hausse, déi vun der Finanzkommissioun, ech mengen et war Enn 2019, virgeschloe gouf an och unanime hei am Schäfferot an och am Gemengerot akzeptéiert gouf. An zwar war dat an der Sitzung vum véierte Mee 2020. Een Kéier de Punktesystem, deen opgehuewe ginn ass vun 20 op 30 Euro, an d'Trainergehälter, déi vun 10 op 20 Prozent gehéicht goufe bis zu engem Héchstbetrag vu 6.000 Euro. Ausserdeem hu mer och an der Sitzung vum 9. November unanime d'Propos vum Schäfferot approuvéiert, déi ebe virsäit, datt déi Trainergehälter vun 2019 verduebelt ginn, an dat am Kontext vun der Pandemie, well d'Veräiner jo och keng Recetten haten. Mee mir schwätzen hei wuelgemierkt vu Subsiden 2019. Hei steet 2020, mee dat sinn d'Subside vum Joer virdrun nach. Eng Saach nach, Schued fanne mer an sech, datt d'Subsiden esou spéit zum Vott komme sinn, wohl wissend, wéi gesot, datt d'Veräiner praktesch keng Recetten haten d'lescht Joer, mee trotzdem haten se lafend Ausgaben. An och sinn d'Formulairen zwéi Méint méi spéit verdeelt ginn, wéi déi Joere viraus. An dann hunn ech nach eng lescht Fro, Wéi wëllt Der virgoen, fir d'Subside vum leschte Joer ze bewäerten, wou jo och esou vill Manifestatiounen ausgefall sinn, ob dat elo vu Gemengesäit ass oder och vu Veräinssäit, wéi en Nationalfeierdag oder wéi eng grouss Botz oder wéi Tournoien? Wéi wëllt Der dat herno dann bewäerten? Et ass jo kee Versäumnis a sech vun de Veräiner och. Also ech ginn mol sécher dervun aus, datt mer do kee wäerten, kee Veräin wäerte bestrofen, well en national Feierdag oder bei der grousser Botz dës Jar net, net konnt present sinn. Dat ass, dat ass kloer. Dass zwee Méint ass d'Demande méi spéit rausgaang, dat huet do dermat ze di gehat, dat déi Persoun, déi sech ëm d'Subsiden Bekëmmert huet, leider gekënnegt huet. Dat heescht, do hate mer och keen Afloss drop a mir hunn probéiert, dat awer esou schnell wéi méiglech dann awer, ech mengen zwee Méint, dat ass elo net, net dramatesch, fir dat, datt dat elo e bësse méi spéit gemaach gouf. Eng aner Saach ass, déi och villäicht interessant ass, Mir hate elo am Schäfferot hate mer eng Firma souzesoen, Clubi hunn sech déi genannt, déi hunn ons hunn eng Software entwéckelt fir d'Veräiner, fir d'Sportsveräiner an och allge fir déi aner Veräiner, wou ee seng ganz Gestioun vum Veräin iwwert déi Plattform ka regléieren a maachen. Dat geet vun der Kontabilitéit bis zum Sponsoring, bis zu engem Kalenner an enger Internet Präsenz an dat war ganz, hu mir am Schäfferot ganz interessant fonnt a mir wäerten dann am Februar elo eng Invitatioun un alleguer d'Veräiner rausschécken an dat dann am Mäerz presentéieren alle Veräiner an dann hoffe mer, dat awer villäicht deen een oder deen aneren do Veräin bereet ass fir do matzemaachen an dann kucke mer och, wann de Gemengerot do dermat d'accord ass, géife mir da proposéieren, fir dann déi Cotisatioun, déi déi froen, dat mir déi da giffen iwwerhuelen. Mee dat ass sécher eng Erliichterung an eng Hëllef fir alleguer d'Veräiner hei zu Iechternach. An ech mengen och an där Phas, an där Covidkris, wou mer dra sinn, wäert dat eng zousätzlech Hëllef fir d'Veräiner sinn. Jo, soss nach Wuertmeldungen zu de Veräinssubsiden? Keng? Dann giff mer déi zum Vott stellen. Also de Gesamtmontant, Ben hat gesot 86.179 Euro an 22 Cent. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. An voilà, kucke mer, datt mer dat heescht dëst Joer mars rëm méi fréi domat u sinn. Mee ech mengen, du soos och 2019, dat ass richtig. Ech mengen, du muss jo ofwaarden, dat wollt ech just nach dozou soen, de Veräin muss jo seng Generalversammlung maachen, mat der Generalversammlung schléisst en dat Joer virdrun of. Dat mécht jo normalerweis dat éischt, éischt Quartal vum Joer. An dann no der Generalversammlung kanns de eigentlech eréischt dann mat, mat deenen, mat deenen Zuelen, déi vun der Generalversammlung geneemegt ginn, kanns du an sech däin, deng Demande maachen. Dofir ass dat ëmmer Déphaséiert, mee dat ass jo net schlëmm, vue datt dat ëmmer e Joer, all Jahrs kënnt dat jo erëm, ne? Jo, mir bezuelen den 22, also aus am Prinzip, an dass ass effektiv dee vun 19, jo, richtig, jo. Gutt, da komme mer bei den nächste Punkt, dat ass de Leader. Sinn ech frou, datt de President vum Leader och Member vun eisem Gemengerot ass, dofir ginn ech him dann d'Wuert. Jo, okay. Jo, de Leader, also wéi Der wësst, d'Leader-Period, déi dauert ëmmer siwe Joer an déi wär eigentlech dëst Joer um Enn vun dësem Joer zu Enn komm. Elo ass et awer esou, bedéngt engersäits duerch déi aktuell sanitär Kris, awer och bedéngt doduerch, dass de legale Kader fir dat neit Landwirtschaftsgesetz, dat heescht souwuel um europäesche wéi och um nationalen Niveau, Retard kréien, ass vum um Niveau vum Ministère decidéiert ginn, dass déi aktuell, déi lafend Leader-Period ëm ee Joer verlängert gëtt. Dat heescht, dat ass gemaach ginn, fir elo keent allze grousst Lach tëschent der aktueller an enger neier Leader-Period ze kréien, well wann een do ab eemol een, zwee Joer e Lach kritt, da funktionéiert dat Ganzt ab eemol net an da verléiert een déi Dynamik, déi dran ass. An dofir ass dunn decidéiert gi vum Ministère aus, dass si bereet wären, d'Period ëm ee Joer ze verlängeren an och deementspriechend dann nach en zousätzleche Budget ze ginn. Dat heescht, hei hu mer dofir elo missten en Avenant maachen zu där Konventioun, déi tëschent all de Partner an der Leader-Regioun Mëllerdall geschloss ginn ass, wou et dann drëms geet, wéi gesot, d'Period selwer bis den 31. Dezember 2022 ze verlängeren a wou et och drëms geet, dass mer, wéi gesot, e gesamten zousätzleche Budget vun 200.000 Euro kréien. Dat sinn esouwuel europäesch wéi national wéi awer och kommunal Gelder. Dat heescht eben och fir d'Gemengen, dass se natierlech och ee Joer laang oder ee Joer méi laang mussen hir Contributioun bezuelen. Dat si jo 6 Euro pro Awunner fir de Leader. An dat ass natierlech dann d'Contrepartie zu deem Ganzen. Mee wéi gesot, ech mengen, et ass scho sënnvoll, dass mer dat heiten och kënnen zoustëmmen, well wéi gesot, Mir verlängeren engersäits d'Period, mir kënnen nach aner Projeten elo lancéieren, mir hunn nach e bësse Budget a mir kréien nach zousätzlech Mëttel. An, wéi gesot, zu der, par rapport zu enger nächster Leader-Period kréie mer keen allze groussen Ecart. An dofir ass dat schonn, mengen ech, ganz sënnvoll, dass mer dat kënnte maachen. Voilà. Ech weess net, ob nach soss Froen do sinn. Also den Avenant hutt Der gesinn. Wéi gesot, do sinn déi zwee Punkten, engersäits d'Verlängerung an anerersäits natierlech den zousätzleche Budget, déi dann drastinn. An dee muss, wéi gesot, tëschent all de Partenairen, dat heescht souwuel d'Gemenge wéi och déi privat Veräiner, déi sech zesummegeschloss hunn, déi mussen dat alleguerten dann mat stëmmen, mat ënnerschreiwen an da kann dat dann dee Moment och a Kraaft trieden. Jo, ginn do Wuertmeldungen? Carole. Jo, merci Luc. Also mir ënnerstëtzen déi Verlängerung hei an dat heescht, mir wäerten och deen Avenant hei matstëmmen. Ech hunn einfach eng Fro elo par rapport zu der aktueller Situatioun, ob elo eventuell Projeten och, déi am Kader vum Leader gelaf sinn, ob déi eventuell elo deelweis vläicht e bëssen a Verzuch gerode sinn Dat eng Fro. An dann déi aner, Ech weess, dass, well et effektiv oft projetbezunn ass, dass och dann heiansdo Leit agestallt ginn an engem CDD, well eeben dat ëmmer projetspezifesch ass. Musse mer do och deelweis dann vläicht och d'CDDe wahrscheinlech verlängeren, well d'Projete elo ëm e Joer weiderlafen? Ass dat och elo hei mat deem, mat deem, mat deem Avenant mat ofgedeckt oder sinn d'Projeten u sech selwer d'selwecht an deem selwechte Kader bliwwe wéi och virdrun? Merci. Jo, effektiv, also d'Projeten, déi sinn ëmmer zäitlech limitéiert op zwee, maximal dräi Joer. An déi, dat, deen Avenant hei, deen huet eigentlech elo keen Afloss op déi bestehend Projeten, déi ni am Lafe sinn. Dat heescht, et ass och am Moment kee Projet, deen duerch déi aktuell Situatioun e gréissere Retard kritt huet. Si hunn alleguerten hire Budget, si hunn och hiren Zäitplang, innerhalb vun deem de Projet soll realiséiert sinn. An dee mussen se och respektéieren. An et ass bis och elo och keng Demande komm, fir ze soen, hei mir kommen net esou richteg virun a wär elo gutt, wa mer kënnten nach ebe méi laang maachen, well dat misst dann eben och vum, vum, vum Aktiounsgrupp misst dat dann och gestëmmt ginn, dass déi Period kënnt verlängert ginn. Dat hei eis erlaabt eis elo nach vläicht nach nei Projeten ze lancéieren, déi dann op eng kuerz Zäit sinn, ee bis maximal nach zwee Joer, wa mer et just hikréien, déi awer dann nach kënnte realiséiert ginn. Mee et ass, wéi gesot, et ass keen anere Projet, dee lo am Lafen ass, deen doduerch automatesch verlängert gëtt. An och do an deene Projeten, wou Leit agestallt gi sinn, do, déi sinn och do net affektéiert. Dat heescht, déi sinn ëmmer op hire Projet bezunn an dat bleift och. Do ass alles esou festgehalen an dat ass och nach näischt, wéi gesot, keng Demande bis elo komm, fir iergendwou do an eng Verlängerung ze goen, well ee seet, se hätte Schwieregkeeten. Heiansdo ëm eng Verlängerung, well se och einfach soen, de Projet leeft eigentlech esou gutt. A mir hunn de Budget, dee mer am Ufank gestëmmt hunn, hu mer nach net ganz opgebraucht. A mir kënnten an deem Kader nach eppes maachen an da geet heiansdo an eng Verlängerung. Mee dat muss, wéi gesot, och ëmmer gestëmmt ginn an an där Situatioun si mer am Moment hei net. Dat heescht, hei si mer elo esou, dass mer fir déi, mir hu jo regional Projeten, déi mer kënne maachen, nationaler mat anere Leader-Gruppen zesummen oder internationaler mat Leader-Gruppen aus dem Ausland, do hu mer iwwerall elo nach e bësse Budget derbäi krut, wou mer dann nach awer vläicht deen een oder deen anere klenge Projet, soen ech, och kënnte maachen a kee groussen, dee elo iwwer zwee, dräi Joer géif lafen. Jo, nach Froen zum Leader? Dann géif ech dat zum Vott stellen. Dann heescht deen een Déngen ass einfach fir domat d'accord sinn, datt déi Leaderperiod elo ëm ee Joer méi laang geet. Wien ass domatten d'accord? Merci. An déi zweet Fro ass, Wien ass dann och domat d'accord, datt dann déi zousätzlech, deen zousätzleche Budget muss gestëmmt ginn? Dann den zweete Punkt ass, dass fir eng nei Leaderperiod. Jo, jo, mee vun dengem Déngen ass fir d'éischt déi zwee Punkten an effektiv hei ass elo en anere Punkt effektiv fir, fir prinzipiell dono nach weiderzefueren. Jo. Oder? Well du has, okay, ech hätt dat kënne mat deem selwechte Vott huelen, dat heescht, dass ëm ëm ee Joer gëtt verlängert an deementspriechend muss mer och ee Joer méi Cotisatioun bezuelen. Komm, ech maachen dat als ee Vott, dann ass, dann ass et esou wéi A ass an dann, dann den, de B hues de nämlech net erkläert gehat an dann, Also nach eng Kéier, wat de Luc alles erkläert huet, ass éischtens, d'Leaderperiod gëtt ee Joer méi laang an doduerch musse mir natierlech och ee Joer méi laang cotiséieren. Wien ass domatten d'accord? Genau, merci. De Punkt B, ah, dee wollts de da separat erklären. Voilà, Gutt. voilà. Ech ginn dat duer. Also de Punkt B, dat ass dann eigentlech eng Suite vun deem éischten. Dat heescht, d'Leaderperiod, wéi gesot, si leeft ëmmer op siwe Joer, ausnamsweis gëtt se elo ëm ee Joer verlängert. Mee dann ass natierlech d'Fro, ob d'Gemeng Iechternach bei enger nächster Leaderperiod, déi dann vun 2023 un géif lafen, wëllt mat derbäi sinn. Dat ass natierlech elo schwiereg fir elo schonn ze soen jo oder nee, mee et ass awer elo esou, mir maachen am Moment den Tour vun de Gemengen notamment, fir do awer den Accord de principe ze froe vun de Gemengeréit, fir dass mir kënnen dann och deementspriechend eng Strategie ausschaffen, well dass d'Strategie ass jo dat Dokument, wat à la base ass vum Groupe d'action locale. A wa mir, déi Strategie gëtt jo och dann ausgeschafft op déi Regioun, déi sech definéiert duerch déi Gemengen, déi matmaachen. An duerfir si mir ebe elo amgaangen, den Accord de principe ze froe vun de Gemengen, ob se an enger neier Leader-Period wëllte mat derbäi sinn, well da kënne mer deementspriechend den Territoire vun der neier Leader-Grupp definéieren an och deementspriechend dann d'Strategie ausschaffen. Duerfir da wéi gesot och d'Fro, ob d'Gemeng Iechternach dann dee Moment och prinzipiell d'accord wär fir matzemaachen. Den definitive Vott herno kënnt natierlech eréischt méi spéit, wann d'Strategie bis steet an ee gesäit, passt dat an dat eran, wat mir eis dodrënner virstellen. Ech wëllt vläicht just ergänzend dozou soen, well de Luc ass ganz bescheiden, mee ech mengen, de Leader, dat war e bëssen den éischte regionale Struktur, déi mer haten, an déi huet a mengen Ae ganz wichteg Fundamenter hei an der Regioun gesat an och net onwesentlech Projete gehat, fir net net emol einfach den de Phare-Projet, de Müllerthal Trail ze nennen, mee awer och soss ganz vill. Duerch d'Lead ass ass d'Regioun e bëss zesummegewuess an duerch d'Lead ass iwwerhaapt och Naturpark an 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 méiglech ginn. Dat war déi éischt Déngen. An wat ech awer och vläicht do präziséiere wëll, dat ass Leader, d'Konzessioun vum Leader ass vun Ufank un bis elo nach ëmmer d'selwecht bliwwen. Déi ass net eng Kéier gehéicht ginn. Elo hu mer elo mëttlerweil 18 Joer Leader a mir waren ëmmer bei, bei deem Datum 6 Euro pro Awunner virun 18 Joer. Mir sinn elo nach ëmmer do an och vum Personal an dat, dat muss ech soen, dat, dat appréciéieren ech nach bal am meeschten, et ass just de Gestionnaire an, an, an eng administrativ Persoun, et si just zwou Persounen iwwer déi 18 Joer. Do ass keng Explosioun, wat wat d'Personal ubelaangt. Wat ech leider am Naturpark Mëllerdall kucken, wat mer wat mer do vu vu Personaldénge kréien, wou ech mech heiansdo froen, Ass dat wierklech, ass dat nach en bon père de famille gériert? Dofir soen ech, dass de Leader fir mech Extrem sympathesch an ech op jidde Fall fannen als Buergermeeschter giff ech nëmmen recommandéieren, ech denken datt der d'selwecht denkt wéi ech och, datt mer op jidde Fall mam Leader weiderfueren. Gëtt et nach Wuertmeldungen? Scheint net de Fall ze sinn, da froen ech den Accord de principe, si der mat d'accord, datt mer mam Leader weiderfueren? Unanime. Merci Luc, wat eng gutt Aarbecht. Kanns de dat denger Gestionnairin an denge Mataarbechter mathuelen. Gutt, da komme mer bei de Punkt 9. Dat ass en Approbation d'un compromis de vente, hate mer och am Budget stoen. Dat ass d'Maison Keiffer. Dat ass. op, op, op der Maartplaz, dat, dat Geschäftslokal. An dat geet, dat zéit sech duerch bis hannenhinner, bis an, an d'Gässelchen. An do ass och nach déi, déi, déi Pizzeria, oder wou d'Pizzeria dra war, dat gehéiert derzou. Do hat, am Ufank war do méi, méi en héije Montant. Mir haten e bësse verhandelt, mir hunn och eng, eng Expertise ugefrot gehat an do krute mer awer de Präis däitlech erofgedréckt an elo ass den Endpräis zwou Milliounen a 55.000 Euro, wou eisen Expert och gesot huet, datt dee Präis ganz ok ass. Dee virdru war e bëssen, bëssen ze héich. Jo, voilà. Ginn et Wuertmeldungen dozou? Carole. Jo, merci. Bon, du has deen heiten Projet respektiv de Kaf, den eventuelle Kaf vun deem Haus och schonn intern ugeschwat. Dat heescht, et ass elo net, wéi wann dat eppes ganz Neies wär fir eis. Mir hunn dat och intern diskutéiert an, bon, ech setzen et elo e bëssen an de Kontext vun eppes, wat s de virdru gesot hues. Mir hunn um Niveau vun der Gemeng relativ vill ze geréieren. Mir hunn och eng Rei Haiser, déi mer an d'Rei setzen. An do hu mir eis an der Fraktioun gefrot, okay, bei wéi engen Haiser ass et elo opportun, dass d'Gemeng, soen ech mol, effektiv higeet an en Haus opkeeft, fir wéi en, firwat brauche mir als Gemeng esou en Haus? A wann et ëm déi Haiser geet, wéi zum Beispill an der Rue des Merciers, wou et drëms geet, fir sozial Wunnengs, Wunnengen ze schafen, menge mir, datt et duerchaus Sënn mécht als Gemeng och déi opzekafen, fir dann, soen ech mol, déi och esou ëmzebauen mat deene, mat deene Subventiounen, déi bestinn, an dann och en Notzen do dorauser ze hunn. An dësem Fall gesi mer dat e bëssen anescht, well et geet jo hei haaptsächlech ëm, ëm Geschäftsfläch, déi do ass. Du hues elo just vun der Geschäftsfläch geschwat, mee ech mengen uewendriwwer si awer och nach, och nach Wunnengen. Do kanns de vläicht soen, wéi mer, wéi mer mat deene Wunnenge wëllen ëmgoen. Du has elo just vun de Geschäftsfläch geschwat, well mir sinn u sech der Meenung, datt d'Gemeng net onbedéngt als Aufgab huet, Geschäftsfläch opzekafen. an dann och ze eventuell dann dono och ze verlounen. Bon, et ass jo am Moment och eng, eng, eng Persoun, eng, déi och ënnen an der, an där enger Geschäftsfläch, also hannen an der Pizzeria ass am Moment keen, vir ass awer am Moment een dran. Do ass d'Fro, wéi geréiere mer dat an Zukunft? Dat ass jo dann awer eppes, wat nees vun der, och vun der Gemeng dann muss ausgoen. Wat wëlle mer mat där Fläch maachen? Well mir denken u sech, datt eigentlech fir déi Geschäftsfläch sech besser gewiescht wär, et wär op de Marché komm, datt effektiv och een dat doten hätt kéinten investéieren an dann déi Geschäftsfläch effektiv och verlounen. Wann dat d'Gemeng mécht, wann herno do, ech soe mol, e Buttek erakënnt, dann huet d'Gemeng aner Moyens wéi elo e Proprietär, fir eventuell vläicht och en anere Loyer ze froen. An dann hu mer nees och Diskussioune par rapport zu enger Konkurrenz, déi eventuell besteet. Mir gesinn u sech net d'Gemeng als als een, dee soll Geschäftsfläch geréieren. Mir gesinn dat an a privater Hand a mir gesinn et anescht, wann et ëm Logement social geet, wou d'Gemeng duerchaus eng eng Aufgab huet, déi am Intérêt public ass an déi an deem Sënn och, soen ech mol, fir déi fir dee Logement social do effektiv kann kann Initiativen huelen. En anere Punkt, dat sinn d'Käschten. Ech mengen, dat hei ass elo en, si Käschte vun iwwer zwou Milliounen. Kanns de soen, mir hunn déi Méiglechkeet, fir dat ze kafen, mee et ass awer nees en décke Brocken. An ech mengen, mir hunn am Moment als Gemeng aner Prioritéiten. Gutt, mir bauen d'Schoul, dat ass scho wierklech en immens décke Brocken. Mee ech gesinn awer d'Prioritéit och méi, fir dann hinzegoen an déi Haiser, déi mer elo kaf hu fir Logement social, fir déi fir déi instand ze setzen, quitte dass mer subventionéiert ginn. Et bleift och ëmmer en Deel un der Gemeng hänken an dat sinn och vill Käschten, déi do drop ginn. Doduerch, par rapport zu all deem, wat ech gesot hunn, stëmme mir dee Compromis de vente hei net mat, well mer der Meenung sinn, dass d'Gemeng hei net an hirem Rôle ass, wéi se et ass, wann et ëm Logement social geet. Carole, bass de sécher, dass du an der richteger Partei bass? Ech, nee, ech verwonneren, ech verwonnere mech, datt d'Demokratesch Partei, d'Partei vun de Geschäftsleit, wierklech, mir, mir probéieren hei als sozial, sozialistesch orientéiert Majoritéit och, och net nëmmen u Logement ze denken, mee och un d'Geschäftsleit ze denken. An da kënnt grad aus der Rei vun der Demokratescher Partei do Kritik. Dat wonnert mech kolossal, mee dat ass, dat ass awer interessant. Natierlech, du hues Recht, do iwwert, iwwert deer Geschäftsfläch sinn 3 Appartementer, déi mer och wëllen an d'Rei setzen a wou dann och alt erëm eng Kéier Logement an wou mer alt erëm eng Kéier als Gemeng an eisem Rôle sënn, eis ëm Logement ze këmmeren a wou mer dat kënnen op de Marché bréngen. Op där anerer Säit muss ech soen, grad elo a Coronazäiten ass et och net verkéiert, wann een als Gemeng Geschäftsleit kann hëllefen, wat aner Stied méi massiv maachen, notamment d'Stad Lëtzebuerg, mee et ginn och ginn och aner, déi ass d'ailleurs och an DP-Hand, déi hunn e ganze Koup Geschäftslokaler an déi verlounen déi un d'Geschäftsleit an déi konnten awer elo grad a Coronazäiten deene Geschäftsleit entgéintkommen mam Loyer, wat e Privaten net mécht. Dofir sinn ech einfach ëmmer erëm iwwerrascht, wéi, wéi, jo, wéi, wéi d'Politik oder d'Philosophie vun der Demokratescher Partei hei zu Iechternach anescht ass, wéi se soss am, am Land ass. Mee gutt, dat ass, dat ass Äert gutt Recht, mee mir versichen awer och un d'Geschäftsleit ze denken. Carole. Jo, just eng ganz kuerz Fro, well meng Fro war éischter par rapport zum Logement vun deene Wunnengen, déi dann iwwert dem Geschäft wären. Do, ech weess net, bei der Marquise zum Beispill hate mir als gréng Partei e puermol nogefrot, ob ee kéint drun denken, eben och e Logement social ze maachen. Do krute mer geäntwert, datt dat ze vill en deiere Projet wär an ze vill eng deier Plaz. Wéi ass et dann elo hei? Denkt Der do un, du hues virdrun schonn vu Logements sociaux geschwat, wéi ass et dann hei? Gëtt dat ugeduecht, fir do a Logement social ze goen oder net? Iwwert d'Agence zum Beispill, wéi virdru gesot. Dat ass e bësse verfréit. Also mir hunn elo eréischt gesot, elo de Compromis, mir hunn nach keng konkret Pläng. Also wat, wat Fakt ass, dat ass, datt mer do mussen dran investéieren. Mir kënnen déi Wunnengen, esou wéi se elo sinn, sënn se net wierklech konform zum Bautereglement, respektiv d'Trap an esou weider. Dat sinn esou, dat sinn esou, wéi, wéi mer vill där Gebaier an Iechternach hunn, wat fréier an enger Famill war, wou, wou de Proprietär ënne säi Geschäft hat an uewen driwwer seng Wunneng. An wann dat awer aner, aner Part, Part, Parteie sinn, aner Menagen, da muss dat, muss den, no eisem Bautereglement natierlech den, den, de Commun respektiv d'Trapenhaus e ganz anert sinn. Dat heescht, mir mussen elo kucken, dat éierbar ze plangen a kucken, wéi mir dat doten hikréien. Dat heescht, de Virdeel vun deem dote Gebai ass, datt tëschent deenen zwee Gebaier, datt zwar eng Verbindung mat deem hënneschte Gebai, mee datt en Haff ass an datt een, do denken ech emol, awer wéi gesot, dat ass just just einfach elo aus der Hëft geschoss, datt een do duerchaus kënnt do en eventuelle proppert Trapenhaus, eventuell esouguer mat engem Lift géif hikréien. Mee dat muss een elo einfach plangen. Dat hu mer nach net gemaach. Mir mussen do emol kréien. Fakt ass, an dat ass, do ginn ech dem Carole Hartmann awer Recht, datt mer effectivement elo vill hunn, et ass keng Urgence an deem heiten Dossier. Deen Dossier, dat Haus ass elo, esou wéi et elo ass, kann een dat emol weiderlafe loossen. Dat heescht, deen Locataire, dee elo ënnendran ass, kann ee weiderlafe loossen an mir kënnen eis dann Zäit huelen, fir dat doten éierbar ze plangen. An da kucke mer, wéi eng, wéi eng, wéi eng Zort vu Logement uewen mer kënne maachen. Mee op jidde Fall wäerte mer och hei an deem heiten Dossier mam Ministère du Logement Kontakt ophuelen an och soen, hei, hei sinn 3 Wunnengen, déi mer wëllen als Gemeng op de Marché bréngen, an fir ze kucken, wat mer och do vun, vun, vun Hëllefe kréien. An, an dann, wa mer dat doten alles geplangt hunn, da komme mer selbstverständlech nach eng Kéier an de Gemengerot domatter zréck. Mee et ass Pardon, just fir, et ass net ugeduecht duerch d'Proximitéit zur Gemeng, datt dat elo e Gebai wär, wou ee géif Büroen oder en Service oder eng Vergréisserung vun der Gemeng undenken? Nee, dat ass, dat ass net d'Idee dohannert. Merci. Ech wëll just nach ganz kuerz preziséieren, dass am Fong vun de Meterkareeën hier ass et parfaitement méiglech fir Logement social ze maachen. Dat heescht, d'Appartementer däerfen net méi grouss si wéi 120 Meterkaree. Wat? Et sinn 3 Appartementer a se, déi 3 Appartementer erfëllen am Fong d'Norme vun de Meterkareeën, fir dat mer dann iergendwann kënnen Logement social ze maachen. Vläicht just, just nach eng letzt Bemierkung. Natierlech, och do, Carole Hartmann, hues de Recht, datt mer am Moment relativ vill Investissementer hunn. Awer ech soen, dat heitent. Eng Immobilie, also ech kafe se net fir se ze verkafen, mee sollt eng Kéier d'Finanzlag schlecht si vun der Gemeng, da kanns de och zur Nout dru denken eng Immobilie erëm lass ze ginn. Dat ass awer net, dat Geld ass net fort, dat Geld ass einfach besser an enger Immobilie wéi op der Bank gebunkert, mee dozou komme mer net. Also, mee d'Idee ass awer schonn, fir et kënnen ze halen, datt mer ebe kënnen souwuel um Wunnengsmarché wéi och um Commerce-Marché kënne mat e bësse geréieren an mat e bëssen, bëssen hëllefen. Dat ass, dat ass d'Idee. Mee wéi gesot, worst case, worst case, wann, wann et net méi geet, et kann een et och ëmmer verkafen an dann ass et meeschtens esou, datt een dat, wat een derfir bezuelt huet, och erëmkritt. Dofir ass do de Risiko awer wierklech ganz, ganz kleng. Ok, keng Wuertmeldung méi. Da géif ech zum Vott stellen. Ween ass mat deem Compromis de vente averstanen? Da géif ech ëm Handzeeche bieden. Merci. Ween ass dergéint? Zwou Géigestëmmen an déi aner sinn derfir. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 10. Dat ass eng Modification ponctuelle PAG, dat ass rue Maximilien. Dat ass den zweete Vott. Mir haten deen Dossier schonn do. Dat ass, wéi gesot, den Eck Maximilien-Ermesinde-Strooss, wou e bëssen d'Natur schonn e bëssen do gewüst huet. Do war wahrscheinlech eppes ewechgerappt ginn. Dat ass déi al Dëppefabréck. An dee Projet ass, wéi gesot, hate mer en éischte Vott a mir hunn elo en Avis ganz positiv vun der Kommissioun derbäi leien. An do géif, ass et un eis nach eng Kéier den zweete Vott do ze huelen. Gëtt do eng Fro? Dat wär, dat wär da jo och e Projet, wa mer elo elo den zweete Vott huelen, da kënnt en e Plang, dee mer och an an d'Bautekommissioun géifen huelen, well dat do ass definitiv e Projet d'envergure, wou ech ganz gären d'Bautekommissioun dermat befaassen. Eng Fro zum zweete Vott? Nee. Da géif ech déi zum, zum Vott stellen. Wien ass mat deem, mat deem Modification ponctuelle PAG averstanen? Dat ass unanime. Claude, dat ass just eng Persoun, déi feelt, ne? Okay, dann de Punkt 11, dat ass d'Kompetenz vum Ben. Et kommen och flott Saachen aus dem Naturpark Mëllerdall. Dat hei ass eng Konventioun tëschent der Kooperativ Energiepark Mëllerdall an der Iechternacher Gemeng, wou et drëm geet, dat d'Iechternacher Gemeng der Kooperativ en Daach zur Verfügung stellt, wou dann eng Photovoltaiksanlag drop installéiert gëtt. D'Kooperativ, déi ass virun annerhallwem Mount oder zwee Méint ass déi, hunn déi sech virgestallt. Déi haten eng Reunioun zu Berdorf, wou quasi iwwer 100, iwwer 100 Leit waren, wat ganz flott war. An si hu vill Leit konnten do motivéieren, fir do matzeschaffen. An dat hei ass en Daach, deen um ale Laubachsterrain ass. Dat heescht, déi nei Hal, déi mer do gebaut hunn, do war och Dat heescht, deen Daach ass am Fong och esou gebaut ginn, esou stabil gebaut ginn, dat een do kann eng Photovoltaiksanlag dropsetzen. Dat do ass elo deen éischte Projet, deen ee mat hinne mécht. Ech denken direkt weider, mir wäerten och an déi nei Schoul, do wäert och eng Photovoltaiksanlag dropkommen. Firwat net hinnen och deen Daach proposéieren, dat se deen kënne bedreiwen. Jo, gëtt eng Fro zu der Konventioun? Dat schengt net de Fall ze sinn. Wien ass mat där Konventioun averstanen? Dat ass unanime. Mars, has du och? Jo, pardon, jo, unanime. De Jean-Claude ass elo erëm derbäi. Da komme mer bei de Punkt 12, Décision de contracter un emprunt. Also mir haten d'letzt Joer keen, kee oder bal näischt vun deem Emprunt, dee mer virgesinn haten am Budget, gebraucht. Awer elo, elo fléien d'Rechnungen, an zwar à tel point, datt mer elo ee Moment wierklech an Geldnout koumen, datt mer just nach d'Paie konnte bezuelen. An ech sot, elo gëtt awer Zäit, Wéi gesot, et geet einfach elo virun, Der gesitt et op der Gare. An deementspriechend, wéi et virugeet, kommen och elo ëmmer méi grouss Rechnungen. Elo komme Rechnungen, wou vu puer honnertdausend Euro bis eng Millioun, dat geet, dat geet elo relativ zack, zack, zack. An am, am, am Mäerz kënnt, kënnt den Holzbau. Am Mäerz si mer fäerdeg mam ganze Réibau. Alles Bëtong, da gëtt näischt méi Bëtong, ass alles fäerdeg an da kënnt Holzbau, dat ass alles schonn virfabriqué, dat gëtt scho fäerdeg gemaach an der Fabrik, kënnt dohinner an da geet, da geet nach méi schnell. Dat heescht, mir brauche elo ganz, ganz kuerzfristeg vill Suen an duerfir ass d'Propos elo vum Schäfferot scho mol direkt eng 15 Milliounen Emprunt ze huelen an et wäert net bis de Summer daueren, bis mir déi nächst mussen zéien. Dat dierf elo kee verwonneren. Letzt Joer hate mer gemengt, mir giffen se ausginn, du war et net esou schnell gaang, mä awer elo, elo geet et richteg virun. Voilà. Ginn et eng Fro zum Emprunt? Jo, Carole. Et ass net direkt zum Emprunt, mä mir haten an der Budgetsdiskussiounen iwwert déi 8 Millioune geschwat, déi mer nach solle vum Intérieur kréie par rapport zu dem, zu dem Pompjeesbau. Do wollte mer einfach nofroen, well mir, déi Fro ass opkomm, wéi mer iwwert den Emprunt geschwat hunn, well dat jo awer, wa mer déi Suen hunn, da musse mer net direkt higoen an den Emprunt ophuelen. Dofir wollte mer se nach eng Kéier nofroen. Gutt Fro, richteg Fro. Mir haten och gehofft, mir hätte se, an dat, do hate mer eis ebe verrechent an dofir si mer an deen Enkpass komm. Mir hu se reell nach net. De Claude ass hannendrun mat hinne reegelméisseg a Kontakt a mir kréien ëmmer gesot, Jo, jo, dat ass alles an der Rei, Dir kritt se. Mee Fakt ass, datt se nach net um Kont sinn. An mir kënnen net esou weiderfueren. Dofir huele mer se. Et ka elo sinn, datt mer, wa mer se elo giffe relativ zäitno kréien, datt mer dann eng Iwwerlappung hunn, oder relativ vill. Mee et ass mer net baang, dann, dann, dann kréie mer et einfach e puer Méint méi laang gezunn, bis mer den nächsten Emprunt huelen. Mee mir gi se aus. Mee et ass verdammt schwéier ze rechnen. Mir haten och gehofft, also déi giffe elo ganz fréi kommen, dofir, da wäre mer net an deen Dénge komm. Mee do si mer einfach ofhängeg vun, vun deemjéinegen, deen deen, dee Virement do mécht an ënnerschreift. Mee en ass, e soll all Moment kommen, Claude. Ah, si hunn elo nach eng Kéier Saache geschéckt kritt, déi se nach eng Kéier mussen nokucken. Also et ass, jo, e bëssen administrativ e bëssen en Overkill, mee bon, mir kréie se awer, dat ass, dat ass sécher. Mee jo. Mee et ass richt, wär schéi wa mer déi gehat hätten, dann hätt mer dat doten vläicht net esou schnell oder vläicht net grad esou vill missen huelen. Dat ass richtig. Mee letztendlech mat, mat den, mat den Tauxen, déi s de muss bezuelen, déi sinn esou minim, respektiv esouguer en negativen Zënssaz hu mer letzt Kéier kritt. Also ass emol net dramatesch, wann s de se zéis. Okay, ass keng Fro, da géif ech déi, deen Emprunt 15 Milliounen zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann komme mer bei Règlement de la circulation. Do sinn der zwee. Dat ass Chemin rural Roudenhaff. Do wollt mer uewen um Roudenhaff eng Limitatioun op 30 Kilometer an der Stonn maachen. Ech froe mech souwisou, ob et ee fäerdeg bréngt, do méi schnell wéi mat 30 derduerch ze fueren. Dir kritt onméiglech déi Kéier. Et ass eigentlech sënnlos, dat ze maachen, mee et ass vläicht einfach fir d'Leit ze warnen, datt se mat éischter ofbremsen an net dann erschrecken, wa se an deen Eck kéier kommen. Et ass einfach onméiglech, tëschent den Häff do esou schnell derduerch ze fueren. Mee dofir ass déi Propos, fir do 30 ze limitéieren. An dat gëtt ebe mat Zäiten signaliséiert an dann en Autofuerer, deen, dee friem ass, dee gëtt da scho e bësse, bësse gewarnt. Mee een, deen dee kënneg ass, dee fiert sécherlech net esou schnell do. Eng Fro derzou? Nee, da ginn ech dat zum Vott. Wien ass mat den 30 averstanen? Unanime, merci. An dann ass Lauterbuer, dat ass déi, déi al, al Strooss, dat ass wann Der do wou den, den Hotel-Restaurant ass, do ass eng kleng, eng kleng Parallelstrooss zur Lëtzebuerger Strooss an déi hate mer à sens unique gemaach an da einfach aus der Iwwerleeung, datt een, datt een do net lénks ofbéie kann, well, well dat ass eng, eng Rennbunn, ne. Do kann een, wann een, wann ee vun deem Hotel, Restaurant fortfiert, do soll een eigentlech just no riets op Iechternach fueren an net no lénks a Richtung Stad fueren. An duerfir ass déi, duerfir ass déi Sens unique gemaach, ne. An, mee Fakt ass awer, datt mer elo relativ vill Camionen aus dem Bësch, aus der Haard erauskommen, dat sinn der déi, déi Holz aus, aus Beemstamm, Stämm huelen, an datt fir déi, datt déi awer missten a Richtung Stad fueren an net an Iechternach, an datt, wann déi elo duerch de Sens unique rausfueren, da fueren se no ënnen eraus an da mussen se kräizen. An do ass eben elo d'Propositioun, fir deem aus de Féiss ze goen, dat heescht do wou deen, dee Stéch aus der Haard erauskënnt, do a Richtung Stad double sens an ënnen Sens unique. Dat heescht, wann ech da weiderfueren, da muss ech an Iechternach fueren, mä wann ech do erauskommen, da kinnt ech och do no, no aus dem Bësch erauskommend no lénks fuere Richtung Lëtzebuerg an da kënn ech direkt. Do wou et, wou et op de Scheedge geet, dann do erausgoen an a Richtung Lëtzebuerg. Do hu mer eng, eng Kräizung, déi, déi gezeechent ass a wou d'Leit wëssen, datt do Leit, Auto kënnen erausfueren. An dat giff, giff déi Saach méi einfach maachen. Dat ass, dat ass déi, déi eigentlech Iwwerleeung vun, vun, vun där Ëmännerung. Dat heescht, den ieweschten Deel vun där Stéchstrooss double sens an den ënneschten Deel sens unique, fir eben keng, keng zousätzlech Geforequell ze maachen. Ginn et do Froen? Christian. Do gëtt et jo och déi kleng Strooss, wann ee vum Vieux Moulin fortfiert. Dat heescht, bis dohinner, vun do kënnt een dann och no rechts fueren, oder? Oder geet et just bis bäi déi Bëschwee do? Gute Frage, ech muss dat elo genau nokucken. Nee, falsch. Moment. Ech hat, ech hat net esou präzis gekuckt, ech hat just den, den, den eigentlechen Dénge gekuckt. Ech hunn et net richteg gesinn um Plang, dofir. Ech kucken ecke séier hei. Neen, déi kleng Strooss do laascht den Kieffer säin Haus fiert. Jo, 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 ech hunn, ech hunn verstan, ech, double sens geet, wou steet dat? Jo, ech mengen dat geet bis dohin. Ech gesinn do deen Dräieck, dat ass deen, deen zweeten, déi zweet Säit, an dat ass effektiv do wou, wou, wou den, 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 deen aus deem Dräieck do erauskënnt. Do kanns de bis dohinner kanns, do kënns de no riets ofbéien oder no lénks ofbéien, genau, jo. Ja, merci. Jo, dat ass esou. Also no deem heite Plang, dee misst awer och am Dossier gewiescht sënn, dat ass eng Annex, zweet Säit Annex Règlement de circulation, an do gesäit een et prezis, den double sens, dee geet bis un deen Eck. Jo. Jo. Carole. Bon, mat dem double sens a mat dem Fait, dass elo am Fong, also du sees, et geet eigentlech ëm déi Camionen, dat sinn der wahrscheinlech jo net schrecklech vill awer, déi, déi do eventuell rausfueren, mee et ass u sech awer schonn eng geféierlech Kräizung ënne, wann een, wann een ënnen um Lauterbuer erausfiert an no lénks Ging Richtung Stad fueren. Dat gesäit een net esou gutt. Bon, ech muss éierlech soen, ech hu lo net direkt eng Solutioun, mee wann een ënnen effektiv erausfiert op där Strooss, wou awer 90 ass an d'Leit kommen oft vun uewe erof a relativ schnell, ass awer zimlech geféierlech. Mir hate jo bestëmmt net fir näischt virdrun et anescht gemaach. Dofir, et ass méi eng Observatioun elo. Mir maachen et jo u sech just fir d'Camionen, wann ech et richteg verstinn, fir datt déi net mussen herno an Iechternach dréine goen, well se op där anerer Säit net erauskommen. Also et ass och fir d'Autoen an et steet effektiv ënne wann s de erausfiers, ass et, ass et lénks abbiege verboten. Do ass e Schëld, e Feil, Datt een net no lénks dierf ofbéien. Wann een do erausfiert, da muss ee riets fueren. Dat geet, d'Pont et Chaussée géif dat net erlaben. Dat ass och elo net erlaabt. Wann ech do erausfueren, muss ech an Iechternach fueren. Mee awer den double sens, deen ass och fir Autoen. Dat heescht, Autoen, ech soen, wann een aus, aus der Richtung Stad giff zum Beispill an deen, dee Restaurant kommen, dee kënnt dann och owes dann direkt no riets ofbéien a brauch dann net lénks ofzebéien an an a Richtung Iechternach ze fueren. Also dat double sens souwuel fir all Teilnehmer selbstverständlech. An, wéi gesot, wann een ënnen erausfiert, da muss ee riets fueren. Do ass een 100 Prozent am Feeler, wann een lénks fiert. Dat geet net. An dat ass och e Schëld, wat do weist, dass net dierfs lénks fueren. Jo, op där aner Säit ass et awer méiglech, ne? Uewen zu Lauterbuer, also beim Schlass, do kann ech riets lénks fueren. Dat ass eng richteg Kräizung, jo. Do ass jo och, do ass och eng Mëttelspuer, wann ech do kommen, wann ech vun, vum Scheedgen erausfueren, da kann ech mech afädelen, respektiv wann ech wëll aus der Stad, da kann ech och do lénks mech afädelen. Do hues de an sech eng, eng Spuer, déi ofbremst an do ass och, do ass och en, en, en Dénge wou, wou s de muss an der Vitess erofgoen. Do weess all Mënsch, do kann en Auto kommen, souwuel, wéi gesot, vum Scheedgen wéi och eben dann vun, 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 vun där, vun där Strooss do. Et ass zwar esou, datt déi zwou Kräi, datt déi zwou Stroosse versat sinn. Dat heescht, d'Strooss vu Scheedgen, déi ass net perpendicu-, oder net an der Dire-, an der, an der selwechter Direktioun wéi déi vu Lauterbuer. Do ass en Déphasage do, an dat ass geféierlech. Dat ass richtig, dat ass geféierlech, jo, jo. Ok. Da giff ech trotzdem den Accès interdit au lieu l'Autobahn, also mat dem double sens, wéi ech elo erkläert hunn, zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Et ass unanime. Et, Claude, et feelen awer zwee Leit, ne? Gutt. Dann komme mer bei Urban Gardening, do sinn e puer Kontrakter. Ah, ech denken, datt Der se alleguerte gekuckt hutt. Sënn der een, zwee, dräi, 4, 5 Kontrakter, an et geet all Kees ëm 50 Euro, Parzell 23, der Parzell 22, Parzell 27, Parzell 14 an d'Parzell 15, wou jeeweils nei Locataire kommen. Sidd Der domat d'accord, datt mer déi am Ganzen ofstëmmen? Jo. Huet een eng Wuertmeldung? Jo, Carole. Nee, just eng kleng Fro. Ech hat mech gefrot, Hutt Dir do en neien Opruff gemaach? Firwat leien der do elo esou vill vir? Ass dat a Corona-Zäiten, well do Leit elo wëlle méi an de Gaart goen? Wéi kënnt et dozou? Oder ginn déi gesammelt? Waren déi elo gesammelt ginn, datt mer se eemol an den an de Gemengerot kréien? Wéi ass do d'Kommunikatioun gemaach? Also deen, dee sech drëms këmmert, dat ass eise Fierschter, den Tom, deen, deen ëfters dohinner geet an dee kuckt déi Parzellen. A wann, wann, wann e mierkt, datt do Parzellen e Joer brooch leien, da kréien déi Leit vun eis e Bréif gemaach. An do waren elo eng Rëtsch Leit, déi waren vläicht am Ufank begeeschtert an iergendwann huet d'Begeeschterung ofgeholl an d'Leit gemierkt, datt een an de Gaart mindestens eemol d'Woch muss goen, soss gëtt dat näischt. An dat ass net esou just eemol am Jar oder zweemol. An dunn hu mir deenen einfach e Bréif gemaach, datt dat net géif goen. An du kruten déi vun eis gekënnegt. An do, do sinn déi Demanden, déi lafen direkt iwwer den Tom. Déi wëssen dat, déi froen dann no an hien preparéiert eis dat an da gëtt en eis dat eran. An do hate mir elo e bësse geraumt gehat. Mee Fakt ass awer effektiv, dat huet den Tom awer gesot, datt, datt e elo méi Demanden huet, wéi mir Parzellen, d'Parzelle sinn alleguerten besat an en huet och proposéiert fir d'Urban Gardening ze vergréisseren, datt mer do eng Erweiderung maachen, datt mer méi méi där där Parzelle kréien. Dat ass effektiv, dat stëmmt. Also et sinn et sinn méi Leit déi déi interesséiert sinn, dat ass richteg. Et besteet och eng eng Waardelëscht vun de vun de Leit. Dat heescht, wann een ofspréngt, ginn déi Leit dann kontaktéiert. Gutt, wa keng Froe sënn, da giff ech déi nei, déi 5 Kontrakter hei zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Unanime. Merci. Déi Leit si frou. Sou, elo komme mer zum Avenant vum Contrat collectif pour salariés. Dat ass den Aarbechterkollektivvertrag, dee mer hei zu Iechternach mam LCGB hunn. An do ass ee Passus dran, datt Leit an der Carrière C en Avancement kënne kréien. Et ass esou, datt se no 15 Joer automatesch dat Avancement kréien. An do war an deem Kollektivvertrag stung dran, datt déi een dat Avancement éischter ka kréien, awer dofir muss een Exame maachen. An do hate mer elo e puer Leit, déi eng Demande gemaach haten, fir dat Avancement ze kréien. An dunn hu mer gesot, okay, da muss mer deen Exame maachen. An wéi och aner Saachen, wou mer net dofir Zäit fonnt hunn, hu mer och net Zäit fonnt, fir deen Examen ze organiséieren, obwuel, jo gutt, muss awer der Zäit huelen. A mir haten e puermol gesot am Schäfferot, komm, mir mussen deen Examen maachen, déi Leit hunn dat gefrot, si hunn dat Recht, den Examen kënnen ze maachen, fir dat Avancement ze kréien. An een eng Kéier hu mer gesot am Schäfferot, okay, dann komm mir profitéiere elo vun der Coronazäit, da soe mer einfach, wéinst Corona proposéiert de Schäfferot eng Dispens, eng Dispens ze maache fir deen Déngen, an datt et automatesch geet. An dunn hu mer dat dann erageschéckt an den Intérieur, den Intérieur huet dat refuséiert, huet gesot, Dir kënnt, Dir musst Iech un Är Kontra-, Är Kollektivvertrag halen, do steet dran, dat ass en Examen, da kënnt Dir net soen, et gëtt eng Dispens. Ah, do hat mer dunn eng Kéier den, den, eis Vertrieder vun, eis Personaldelegatioun do sëtzen. An du hu mer dat doten och thematiséiert. Se so, jo, wat hu mer dann do maachen? Soe mer, dann komm mir huelen dee Passus eraus. Se deenen da mat d'accord, datt mer dee Passus eraushuelen. An dunn soen se, jo, da maache mer dat. An dat Déngen ass elo effektiv, datt mer einfach den, den Déngen, déi, den Examen eraushuelen awer, wat elo net drasteet, mee dat muss mer nach draschreiwen, datt mer dann Kritäre mussen draschreiwen, wéi, ab wéi eng Kritären da muss de erfëllen, datt s de kanns eng Demande maachen. An dann ass einfach sur délibération vum Schäfferot, kritt deen den Avancement oder net. Dat ass d'Propos an domat ass d'Personaldelegatioun averstanen. Awer wéi gesot, de Kollektivvertrag ass de Gemengerot, deen dee stëmmt an dat ass eben deen Avenant, dee dee mir iech elo proposéieren. Dat do ass d'Gespréicher, déi mer mat hinnen haten an dofir hu mir elo op den Ordre du jour bruecht. An eis Propos ass, wéi gesot, deen, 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 den Examen tel quel ofzeschafen, Kritären ze, ze, ze definéieren an dann kënne se eng Demande maachen an dann ass um Schäfferot ze approuvéieren oder ze desapprouvéieren, fir dat Avancement ze kréien, wat een, wéi gesot, no 15 Joer souwisou automatesch kritt. Dat ass, dat ass e klengen, klengen Surplus an, an der Pai. Dat ass a kuerze Wierder den, een, deen de ganze Kollektivvertrag gelies huet, wourëms et geet. Et ass gesot, dat ass a sech den Artikel 35 Absatz 1, do steet dat dran, d'Carrière vum Carrière B an C ze wiesselen, 15 Joer Déngschtjoer. An do, do solle mer elo kloer, muss mer dat nach präziséiere mat hinnen zesummen, d'Kritären. An dann ass op d'Décisioun vum, vum Schäfferot, ob een dat Avancement kritt oder net. Voilà. Froen dozou? Carole. Jo, merci fir d'Erklärung. Ech hat et effektiv elo soss och net verstanen. Mee ech stelle mer awer d'Fro, ob mer dat iwwert de Kollektivvertrag, ob mer esou am Kollektivvertrag kënnen op d'Gesetz derogéieren, well déi 15 Joer mat dem Examen, wann ech dat elo richteg verstanen hunn, dann ass dat jo gesetzlech virgesinn. A mir gingen am Fong hei dann eng Derogatioun par rapport zum Gesetz. Pardon, nee, dat ass kee Gesetz, dat ass einfach e Kollektivvertrag. An do huet all Gemeng huet säi Kollektivvertrag. Do gëtt den Aarbecht, den de Staatsaarbechterkollektivvertrag, et gëtt d'Gemengekollektivvertrag, et gëtt déi Südgemengekollektivverträg an déi sinn komplett ënnerschiddlech. An nach eng Kéier, dat bleift, no 15 Joer kréie se dat Avancement automatesch. An an eisem Kollektivvertrag stoung dunn dran, datt se dat kënnen éischter kréien, mee da musse se en Exame maachen. An wat mer elo wëllen ewechmaachen, dat ass, datt s de net muss en Examen maachen. Du méchs deng Demande, mee du muss verschidde Kritären erfëllen an da méchs de just eng Demande an da kriss de entweder den Avancement oder net. Awer no 15 Joer, dat bleift wéi et war, geet et automatesch. No 15 Joer kënns de vum, wann s de am B waars, kënns de automatesch an den C. Okay. Jo, Carole. Ech stelle mer do just d'Fro, deemools wéi deen Examen jo festgesat ginn ass, dat hat jo dann awer e Sënn, do war jo awer e Gedanken hannendrun, dat heescht deen, datt net jiddwereen déi Demande kéint da maachen, dat ass jo eng Selektioun dann dee Moment, an dat wëlls de elo duerch Kriterien, déi festgesat sinn, déi mussen erfëllt sinn, ersetzen, oder wéi? Jo, mir wëllen dat einfach méi einfach maachen. Also dat ass och, dat, mir schwätze vun Aarbechter, wann s du do en Examen méchs, du kanns och do keen theoreteschen Examen maachen, dat war eis och bewosst, dat muss schonn e prakteschen Examen sënn. An dat war gutt geduecht, mee de prakteschen Examen muss du organiséieren. Dat ass net einfach, datt s du sees, elo maache mer en Examen. Dat muss preparéieren, dat muss, do muss de Schäfferot derbäi sinn an, an, an. A mir hu just gemierkt, datt mer letztendlech eigentlech guer net oder schlecht hikréien, esou en Examen ze organiséieren. Dat heescht, dann hu mer eppes do stoen, wat mer, wat mer net, net, net duerchgesat kréien. Déngen ass effektiv, Den Examen war deemools drageschriwwen ginn, da kanns de dech hannert eng Decisioun verstoppen. Da kanns du soen, du hues den Examen net gepackt, duerfir kriss de et net. Elo musse mir als Schäfferot d'Box erofloossen a soen, du kriss se net aus deem an deem Déngen. Dat ass, dat ass méi, méi schwierig. Dofir meng Fro, well ech mengen, dee Moment wär jo jiddweree blöd, dat net unzefroen. Ech mengen, da freet jo jiddwereen et un an, an vun, vun, also Ech stelle mer et esou vir, ech sinn Indépendant, ech hunn esou, ech ka keng Ufro maachen. Mee. Also et ass esou, du kanns, jo Christophe, ech ginn der direkt d'Wuert, du, déi Kritäre muss elo festleeën. Dat ass sécherlech esou, datt s de, wann s du ufänks mat schaffen, datt s de net kanns direkt no engem Joer dat do ufroen. Do, do muss mer natierlech als Schäfferot mam Viraarbechter schwätzen, hei, wéi, wéi ass deen, ass, ass, ass dee motivéiert, schafft dee gutt an, an, an. An dat muss mer enke festleeën, datt een einfach och awer trotzdem e klengen Argumentaire huet, fir engem ze soen, jo okay, du kriss, oder respektiv, nee, aus deem an deem Grond kriss du et elo nach net. Dat muss mer natierlech hunn. An dann, jo, vue datt wann d'Gewerkschaft, si och dermat d'accord sinn, den LCGB huet dat begréisst, datt mer dat dote gemaach hunn, dann gesinn ech och elo kee Problem. Mee natierlech, een deen et refuséiert kritt, deen, jo, da muss mer deem dat erklären an och soe firwat. Christophe. Jo, merci. Jo, mä ech mengen éischter, datt wahrscheinlech deemools den Examen an och déi Period vu 15 Joer virgesi war, datt et esou wéineg wéi méiglech am Fong discrétionnaire ass vum, wahrscheinlech vum Schäfferot oder vum Viraarbechter wahrscheinlech, fir datt et relativ egalitär ass. Dat heescht, ech mengen, dat ass dat Eenzegt, wou een hei muss immens drop oppassen, datt déi Kritäre esou sinn, datt et objektiv ass, well de Problem ass, en Examen ass jo à la base dofir do, fir datt d'Objektivitéit ass a fir datt jiddweree gläich behandelt gëtt. Dat heescht, An da respektiv soss einfach déi 15 Joer, wou dann souwisou jiddweree gläich behandelt gëtt. Dat heescht, ech mengen, dat Eenzegt ass schonn, ech mengen, et kann een an déi zwou Richtungen interpretéieren, op der enger Säit en faveur vun den, vun den Aarbechter esou, mee op der aner Säit, mengen ech, muss een och oppassen, datt et och en faveur bleift, datt et net herno esou gëtt, datt ee sech konsequent iwwergaange spiert oder esou. An voilà, dowéinst, ech mengen, et ass immens wichtig, wéi déi Kritären, datt déi ganz objektiv definéiert sinn an. Jo, ech mengen, dat doten, dat schaffe mer elo aus mat eisem Personalbüro, mat eiser Juristin, déi mer mat der Gemeng hunn. Da gi mer, da gi mer eng Kéier bei d'Delegatioun, da froe mer si och hei, wéi ass et, ass, sinn déi Kritären an der Rei? Dat muss ofgeseent sinn an, an dann, dann kritt Dir se och nach eng Kéier an dann, dann ass et dat. Mee dat ass elo den, de Prinzip, ob de Gemengerot mat op dee Wee geet, datt mer an déi do Richtung deen, dee Kollektivvertrag änneren. Mir kënnen, wéi gesot, nëmmen änneren duerch de Gemengerot. Jo, Carole. Ech hunn nach eng Fro. Du has ganz am Ufank gesot, datt Dir u sech wollt eng Dispens ginn an datt dat net ugeholl ginn ass. Dat heescht, dat ass och elo um Niveau, also mam Interieur och quasi ofgeschwat, datt déi heiten Ännerung um Niveau vum Kollektivvertrag ka gemaach ginn? Jo, den Interieur huet ganz kloer gesot, Dir musst Iech un Äre Kollektivvertrag ännere, halen, pardon. Wann Dir wëllt dat ouni Examen maachen, da muss aus dem Kollektivvertrag den Examen erauskommen, soss geet dat net. Jo. Okay, wa elo keng Froe méi sënn, dann ass d'Fro, Sidd Der mat d'accord, datt mer déi Ännerung maachen, den Examen eraushuelen, duerch prezis Kritären ersetzen? Wien ass domat averstanen? Unanime. Villmools Merci. An d'Aarbechter wäerten och frou doriwwer sënn. Dann den nächste Punkt ass erëm aus der Kompetenz vum Ben. Hei geet et ëm eng Conventioun de coopération tëschent der Ville d'Echternach an der Administration de l'environnement, wou et ëm eng App Geet, déi soll entwéckelt ginn, Mäin Offall a meng Ressourcen, wou d'Leit sech dann dono kënnen do umellen, wou se dann gesot kréien, wéini wat fir een Dreck ofgeholl gëtt a wann iergendwelch Ännerungen oder esou gemaach ginn, da gi se dann iwwert déi doten App gewarnt. Voilà. Jo, gëtt eng Fro dozou? Keng? Dann géif ech froen, Sidd Der mat där Approbatioun vun der Konventioun de coopération averstanen? Wien ass domat averstanen? Ass unanime. Merci. Ass dat och duerch. Dann den, de Punkt 17 hunn mer Gott sei Dank zwee Leit hei am, am Gemengerot, déi do an der Kannerstuff aktiv sënn. A well de Luc schonn eppes geschwat huet, ginn ech elo dem Christophe d'Wuert, da kann hien och eng Kéier schwätzen. Bon, merci Yves. Jo, effektiv, de Luc als Trésorier vun der Kannerstuff wéisst et wahrscheinlech nach besser. Mee hei geet et ëm d'Konventioun, déi, déi gemaach gëtt zwëschen op der enger Säit dem Educatiounsministère, der Gemeng Iechternach an eben der Iechternacher Kannerstuff asbl. Voilà, wéi ëmmer 75 Prozent Staat, 25 Prozent Gemenge wat d'Fraisen ugeet an dann just ebe lo speziell, datt nach en Artikel zum Covid 19 drasteet, datt fir dëst Joer nach kënne supplémentaire Dépensë sinn. An dat anert, deen anere Punkt ass d'Konventioun mat der mat der LSAP, wat d'Sportsaktivitéiten uginn. Do huet sech weider näischt geännert. Merci Christophe fir déi kuerz Erklärungen. Ass een deen eng Fro huet zum Punkt 12, 17 a oder b? Net? Da géif ech fir d'éischt de 17 a zum Vott stellen. Dat ass also d'Konventioun Tripartite 2021. Wien ass domatten d'accord? Ass unanime. Christophe, dat hues de gutt erkläert. An dann de Punkt 17 b, dat ass déi Konventioun relativ zu den Aktivitéite mat der LASEP. Ween ass domadden averstanen? Och unanime. Villmools Merci. Da komme mer bei d'Spidol an och do sinn ech frou, datt mer een aus dem Gemengerot hunn, deen Anung dovunner huet. Jean-Claude, Här President, Dir hutt d'Wuert. Majo, ech mengen, ech hat d'Chance dann am September net hei ze sinn, wéi mer d'Konte vun 2019 virgestallt huet vum Här vum Spidol. Den Här Moes, deen huet dat gemaach. Der erënnert Iech vläicht un d'Chifferen. Elo mat engem Defizit elo vu 652.812 Euro avant amortissement a vun enger 1.999.000 elo après amortissement. Bon, d'Konte sinn an den Intérieur gaangen. Si sinn elo zeréckkomm. Der hutt de Rapport de vérification du bilan du compte de profit et de l'exercice an de profit et des pertes gelies. Mir hunn am Fong geholl just zwou Remarquë kritt aus dem Intérieur. Dat eent ass elo mat dem Marché public, dat heescht eise Kontrakt mat Dussmann, dee musse mer, do war schonn d'lescht Joer gesot ginn, datt mer dee missten nei ausschreiwen, dat ass de Kontrakt iwwert den Nettoyage vun dem Hospice civil, deen outgesourced ass, deen Dussmann mécht. Bon, elo, mir hu gesot, mir giffen dat dann dëst Joer maachen. Elo mat an de Covidzäiten oder esou si mer net derzou komm. An da mat de Frais de route, do hu mer am Fong geholl net deen offiziellen Tarif applizéiert. Mär hunn en Tarif vun 32 Centimes elo pro Kilometer applizéiert an a Wierklechkeet dierften mer nëmmen 30 Centimes pro Kilometer applizéieren. Dat mécht elo eng minimal Differenz vun 110 Euro, déi mer eise Mataarbechter ze vill ausbezuelt hunn, déi mer natierlech elo net kënnen zeréckfroen. Dat heescht elo, bon, an der eiser Sëtzung hu mer d'Commission administrative d'Konten dann approuvéiert an ech giff dann elo Iech froen, datt Dir dann dat selwecht maacht dëst Joer. Jo, si vläicht nach Froen dozou? Wann dat net de Fall ass, da steet den Arrêt provisoire vun de Konten 2019 vum Spidol zum Vott. Wien ass domat d'accord? Dat ass unanime. Jean-Claude, dat hues de och gutt verkaf. Voilà, dann si mer mam Punkt 18 duerch. Zu Punkt 19, Kommunikatioun, hat ech schonn eng Kéier kuerz ugedeit. Do war d'letzt Woch en interessante Webinar vum Ministère du Logement mat dem Ministère de l'Intérieur a mat dem Syvicol. Dee war zweemol An déi zweet, déi zweet Kéier war ech dran, do war d'Christiane, hunn ech gesinn, och dran, de Ricardo war dran vun, vun eis, vläicht war nach en aneren dran, et waren iwwer 100 Leit. Ah okay, jo, ech mengen et war limitéiert, et war limitéiert, si haten dat och gesot. Ja, ja. Also et war, et war wierklech interessant. Dat déi zwee, déi dat dann d'Chance haten eranzekommen, déi wäerten dat wuel bestätegen. Also wéi gesot, do ass d'Regierung wierklech gewëllt, datt mer do weiderkommen. An do gëtt massiv beworben, datt, bon, de Staat, jo kloer, mee awer d'Gemenge sech um Logement sollen investéieren. An, wéi gesot, do déi Aide à la pierre, dat bleift. Ech mengen, déi 70 Prozent, wou mer gesot hunn, déi Dir kritt, wann Der eppes keeft, dat ass näischt, näischt Neits. Awer elo, wat elo derbäi kënnt, dat ass eben deen neie Pacte Logement 2.0, wou, soubal dat duerch d'Chamber gaang ass, wou, wou dann d'Gemengen, wa se wëllen, eng Signature de la convention initiale maachen a si hoffen, datt dat dann réckwierkend op den éischte Januar dëst Joer geet, quitte datt mer elo schonn iwwert den Déngen eraus sinn. Ech mengen, si hate gehofft, datt dat éischter duerch d'administrativ Hürde gaang wier, mee dat ass net de Fall. Mee si wëllen et awer gär ulafe loossen. Wat dann domat ass einfach nëmmen d'Intentioun vun der Gemeng, fir matzemaachen an si hoffen, wéi gesot, datt esou vill wéi méiglech Gemenge matmaachen an dann datt, wat da muss gemaach ginn, dat ass deen, dee PAL, dee Plan d'action local logement muss d'Gemeng opstellen an do an deem Kader ass eben och dee Conseiller logement An dat war nämlech och opgrond vun Interventiounen vum Syvicol, wou gesot ginn ass, jo, dat ass scho schéin, datt d'Gemengen dat dote kënne maachen, mee Dir musst de Gemengen och hëllefen, datt se dat hikréien. An dunn ass eben deen, deen, Dee Conseiller Logement derbäi komm an dat heescht, datt datt een do eng eng Begleedung ka kréien, also personalméisseg, dat ass souwuel technesch wéi och bürokratesch Tâchen. An wann een den de Pacte Logement 2.0 ënnerschreift, dann huet een eng 180 Stonnen de base zegutt an et kann een esouguer nach eng Kéier 60 Stonnen extra kréien. An dat ass e bëssen ähnlech wéi wéi beim Enercoach, do gëtt et jo och esou, gëtt et jo och déi Méiglechkeet fir fir Hëllef ze kréien an domat hu se gutt Erfahrungen gemaach an hu se dat ebe bësse kopéiert an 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 de Logement. Wat interessant gëtt, wann dat da gemaach ass, also mat dem Conseiller Logement eben emol deen deen dee Plan d'action local Logement, do kann all Gemeng hir Schwéierpunkten dra setzen. Dat ass éischtens emol d'Analys vun der Situation um Niveau communal, dann en Élaboration de champs d'action an Identification des pistes de projet. An do, dat, wéi gesot, dat ass net, datt jiddweree muss dat selwecht maachen. Do kann ee selwer Schwéierpunkte maachen. Dat soll och e breet ugeluechtenen demokratesche Prozess, dat heescht, wou een och Biergerbedeelegung ka maachen, oder se hate gesot, eng Commission consultative. Ech hat och eng Kéier nogefrot, wat genau den Objet vun där ass, krut ech da elo keng ganz concluant Äntwert, mee letztendlech hu gesot, dat muss net forcément eng nei Kommissioun gemaach ginn, dat kinnt, war gesot ginn, eventuell och d'Bautekommissioun sinn, also eng eng Commission existante war eng Kéier dat esou genannt. Dat muss een, dat muss een alles kucken. Wat awer wierklech interessant ass, dat ass, wéi gesot, datt zu den, zu der, zu der Aide, also dat muss alles gemaach ginn, ne? Wann dat gemaach ass, deen, dee PAL, da muss, da muss dee PAL vum Gemengerot gestëmmt ginn, ne? An, an eréischt no, no deem Vott am, am Conseil communal, da gëtt d'Signature de la convention de la mise en oeuvre gemaach, dat heescht, wou dee PAL, dee Plan d'action local dann an Oeuvre ëmgesat gëtt an dann dono gëtt dat, wéi dann soll eben dee ganze Mesure kommen an do ass, do sinn natierlech relativ interessant finanziell Moyenen. Et geet net nëmmen ëm d'Finanzen, mee et geet och drëm, datt een eppes beweegt, dat ass scho kloer. Mee wann een natierlech finanziell an an och Personal ënnerstëtzt gëtt, dann ass dat méi einfach. An dofir war déi Fro vu virdrun, Wéi maache mer et mat der Gestioun vun vun den vun vun deene Wunnengen, dat ass dat, Déi Fro kënnt vill méi massiv elo. Dofir denken ech, a well mer och am Office social genau déi dote Thematiken elo beschwat hunn, kënnt ech mer virstellen, datt dat eng eventuell eng interessant Pist géif ginn. Wéi gesot, 180 Stonne plus déi 60, wann der zwou Gemenge sënn, an dann Office social brauch och Personal, well si maache jo, ech mengen, sozial Aarbecht, mee si hunn, si hu keng administrativ Gestiounsaarbecht vu vu Wunnengen. Dat ass, si si frou, wa se Wunnengen hunn, dat ass richtig, mee awer déi, do ass och nach e bëssen Aarbecht hannendrun. An dofir denken ech, datt egal wéi, wa mer, wa mer an déi do Richtung ginn, muss mer och iergendwéi Personal hunn, fir dat doten ze maachen. An dat wär eventuell eng Pist, datt een Iwwert den Office social géif ech eng Persoun fir déi zwou Gemengen engagéieren, déi souwuel Office social an och och dat dote géif maachen. Kinnt eng Pist sënn, wéi gesot, ech hunn aus der Hëft geschoss, dat muss ee kucken. Firwat erzielen ech Iech dat doten alles? Dat war einfach, wat ech elo wollt an deem heiten Ding hunn, dat war och, dat war och gesot ginn. Et soll een de Gemengerot, well et letztendlech de Gemengerot ass, deen dat doten decidéiert, einfach froen, wéi de Gemengerot dee Pacte Logement 2.0 gesäit, an dat wollt ech heimat maachen, ech ginn Iech elo d'Wuert, an ob mir als Gemeng sollen, soubal dat do ass, d'Hand hiewen a soen, hei mir sinn derbäi. Ech kann dat onméiglech eleng maachen, de Schäfferot onméiglech eleng, dat ass d'Décisioun vum Schäfferot, vum Gemengerot, pardon. Voilà, dofir wollt ech ganz kuerz eng Kéier soen, wat, wat do dran ass. Et ass Aarbecht, ne, mee et kann een awer och definitiv eppes bewegen. An wann een dat dote mécht, Dann ass d'Resultat herno, datt mer natierlech nach méi Wunnengen hunn. Soss, soss brauch een et net ze maachen. Mee et ass awer net nëmmen, net nëmmen d'Wunnengen, mee et ass awer och e Reglement, wat mer gestëmmt hunn, dat ass dat vun net bebauten Territoiren. Muss een sech och do Gedanke maachen, wann een de Pacte Logement 2.0 ënnerschreift. Mir hunn, mir hunn en, eng Tax gestëmmt, ne. Mir hunn och eng Tax gestëmmt vu leerstehende Wunnengen. Och do muss een dann awer eng Aktioun drop ginn, an dat krute mer och scho vum Intérieur gesot, Dir hutt eng Tax, wéi wéilt Dir déi applizéieren? Bis elo nach guer net. Mir hunn awer elo och intern an der Verwaltung gesot, hei komm, maacht elo emol eng Lëscht, wou mer wëssen, Wou, wou Haiser oder Wunnengen eidel stinn. Haiser ass méi einfach, Wunnenge gesäit een net esou gutt, mee Haiser gesäit ee relativ gutt, ob et bewunnt ass oder net bewunnt ass. An datt mer do einfach mol, mol Kontakt mat deene Proprietären ophuelen an da soen, Passt mol op, mir hunn hei, mir hunn en Taxendénge gestëmmt, dat heescht dat doten, an sot eis, wat Der do wëllt matmaachen, a wann net, da kinnt et sënn, datt mer iergendwann eng Kéier déi Tax do mussen geltend maachen. Mee dat ass Dat ass nëmmen e klengen Deel, mee dat gehéiert och, och derzou. An dann denken ech, also ech fannen, dat gesäit gutt aus. A wann do, ech denken och, datt vill Gemenge matmachen an datt mer do mat deem doten Tool méi Beweegung op de Wunnengsmarché kréien. Do sinn ech iwwerzeegt. Carole. Merci fir déi Erklärungen. Ech wollt just soen, wann een dat wëll nokucke goen, dat kann een och um Site nokucke goen, dat ass opgeholl ginn, dat, voilà, fir déi, déi et net gesinn hunn. Du hues vun deem Tool geschwat, du hues et och verglach mam Pakt Klima. An do kënnt nach en drëtte Pakt dobäi, ech weess net, ob Der do schonn och eng Kéier, do war och elo eng Virstellung, dat ass dann den Naturpakt. Dat sinn déi 3 Toolen, an du hues et elo ganz richteg gesot, wou à la base och emol eng Bestandopnam gemaach gëtt, grad ewéi beim Klimapakt, wou sti mer an der Gemeng, dat heescht an deenen 3 Domänen. An Se si jo, wéi s de elo richteg erkläert hues, och änlech opgebaut mat enger Berodung, déi zur Säit gesat gëtt, fir d'Gemengen ze ënnerstëtzen. An dofir och vun eiser Säit op jidde Fall begréisst mer, wann Iechternach do déi Dynamik begréisst a wëll matmaachen, well, wéi s de sees, ech mengen, do gi vill Méiglechkeeten op. Ech hunn et ugeschwat, esouwuel wéi am Klimapakt komme jo nei Saachen, Naturpakt a Logementpakt, dat sinn 3 wichteg Themen, wou, mengen ech, d'Gemengen e bëssen eleng gelooss ware vläicht an elo dann, hoffen ech, zu Recht ënnerstëtzt ginn. Jo, Carole. Jo, merci. Also ech menge vum Prinzip hier ënnerstëtze mir do Iech als Schäfferot, fir, fir och um Niveau vun deem Pakt, neie Pacte Logement aktiv ze ginn. An ech mengen, mir musse jo och éierlech sinn als, als Stad Iechternach, datt mer bei deem ale Pacte Logement leider net esou vill ëmgesat hu wéi dat, wat mer vläicht initial gehofft haten. Kann een och soen, et ware Projeten, déi hunn eng Zäit gebraucht, fir op de Wee ze kommen. Mee mir haten do awer och initial, soen ech mol, Objektiffe gesat, déi mer awer leider net erreecht hunn als, als Gemeng. An ech mengen, et sollt ee sech awer duerchaus weider Objektiver setzen. A wa mer déi an engem Pacte Logement 2.0 kënnen, kënnen envisagéieren, an och wann domadder Aarbecht verbonnen ass, mengen ech schonn, datt et derwäert ass, fir déi Aarbecht, fir déi Aarbecht unzegoen. Du hues et gesot, d'Gesetz ass nach net gestëmmt. Et muss een elo nach kucken, wéi, ob d'Gesetz eventuell nach evoluéiert, och wat de, wat de Statsrot eis nach eventuell seet. Mee vum Prinzip hier ënnerstëtze mir Iech do. Gutt, Merci. Also ech, jo, Luc. Jo, ech mengen, d'Carole huet et gesot, also mir waren an deem éischte Pak Logement, hu mer net grad brilléiert. Ech mengen, dat ass ganz kloer an et ass gewosst, Iechternach hat ëmmer grousse Retard, wat de Wunnengsbau betrëfft. An dofir war de Wunnengsbau jo net fir näischt eng Prioritéit vun där heite Majoritéit. An ech mengen, mir hu jo do wierklech d'Jalonen och gesat, dass déi Projete virukommen, d'Horta Gäert, aner Projeten och. An ech mengen, et ass natierlech da ganz sënnvoll, wann ee sech déi Moyenen och gëtt an och probéiert, sech encadréieren ze loossen, wat dat doten alles ugeet. Well ech mengen, mir hu lo haut den Owend ëfters iwwert de Wunnengsbau diskutéiert a mir mierke jo och, eng Gemeng huet gewësse Limitten an hire Méiglechkeeten, fir ze agéieren, sief et lo dat eent ass alles entwéckelen, wou mer wëssen, et dauert laang, et si vill Prozeduren an esou weider. Dat anert ass awer och, wann ee bis eppes huet, wéi geréiert een dat? An ech mengen, do ass effektiv och, wann een do eng Upak ka kréien, notamment eeben och, wéi mir, wéi den Yves virdru gesot huet, wann een do nach ka Kooperatioune maachen tëschent elo zwou Gemengen, mat dem Office social zesummen an esou weider, ech mengen, ass et scho sënnvoll, wann een dat doten och hël, wann een déi Hëllef och notzt, déi engem ugebuede gëtt. An ech menge mir kënnen dann och nëmme weiderkommen, wa mer dat dote maachen. Ech menge mir hu wéi gesot d'Jalone si gesat, mee et bleift nach vill Aarbecht ze maachen a mir hu gesinn, eng Gemeng wéi gesot ass an hire Moyenen och limitéiert an da muss een all Hëllef an all Moyen notzen, déi déi komme fir, zemools wann vum Stat och dann ugebuede gëtt, fir meng ech awer dann an deem doten Domaine virunzekommen, déi awer wéi gesot ee vun deene ganz wichtegen och hei zu Iechternach ass. Jo. Merci. Effektiv, de Luc huet elo gesot, ech mengen, wat, wat, mir haten de Pacte Logement eent war mer derbäi an mir hunn dee gestëmmt, awer mir waren net intensiv genuch hannendrun. Ech mengen, wann ech elo kucken, wéi vill Energie mer elo an d'Dorter Gäert gestach hunn, bis dat endlech um Rullen ass, an dat ass ok, d'Infrastrukture sinn elo gemaach, mee mir sinn nach ëmmer mat den, och do erëm eng Kéier, mir sinn erëm eng Kéier mat den Akten nach net esou wäit. Och do muss een hannendru bleiwen, do muss een e Beamten hunn, dee permanent hannert dem Notaire ass, deen déi Akte muss maachen. Et ass natierlech problematesch, nëmmen fir dat ze erklären och, well do esou vill Proprietäre sinn an do och déi eng oder aner Persoun am Laf vun deem Projet verstuerwen ass, datt och eng Persoun do Proprietär ass oder elo Matproprietär, déi ënner Tutelle ass, wat déi Saachen extremst schwierig maachen. Erkläert, wéi komplizéiert esou eppes ass. D'Mëttelkrunn, déi Dossieren hu mer virugedriwwen an och, an dat haken ech elo gläich drun un, de Projet Op der Cité Manatchen, do huet de Fonds de Logement sech elo gemellt bei eis, ugemellt an déi kommen de 15 Mäerz an de Schäfferot an se giffen och gär an de Gemengerot kommen, fir hinne, fir dem Gemengerot, well dat hate mir hinne jo Optrag ginn, fir dem Gemengerot ze soen, wou, wéi, wéi, wéi elo de Stand der Dinge ass. An mir hunn do esou eng, souwisou Gemengerot an si giffen da virdrun, eng Stonn virdrun ëm 4 Auer kommen. Dat heescht, mir giffen eng Aarbechtssëtzung Gemengerot maachen, fir just den, den Dossier Cité Manager, also der Ausbau vun der Cité Managen an dann den normale Gemengerot. Da kënnt ech elo schonn opschreiwen, dat passt, mee dat passt och dohinner, dat ass nämlech och e ganz wichtegen Dossier am Logement hei zu Iechternach. Jo, gutt. Jo, Carole. Ech hat elo just eppes vergiess. Du has och ugeschwat, wat elo just e klengen Deel ass, soos de, vum Pacte Logement 2.0, dass een och deen, deen Inventaire enker mécht vun de, vun de Flächen. Dat ass eppes, wat mir an eiser Interventioun par rapport zum PAG och mat abruecht haten. An ech géing och soen, dass mer dat elo souguer onofhängeg vum Pacte Logement 2.0 sollten ugoen, dass mer deen Inventaire maachen. An Ech hat dee Moment gesot, dass einfach verschidde Leit och net wierklech wëssen, wat se kënne maachen an dass een, ech soen, et kann een net jidderee mat der Hand huelen, mee et kann een awer trotzdeem en Inventaire eng Kéier opstellen an da, wéi s de se gesot hues, och eng Kéier kucken, dass ee Kontakt ophëlt mat deem engen oder deem anere Proprietär, fir ze wëssen, wat, wat hu mer nach vu Méiglechkeete respektiv wat kënnen nach vu Projeten och realiséiert ginn. Dat ass absolut richtig, was du sees. An dat ass genau dat, dofir soen ech, mir mat deenen, mat deem Personal, wat mer elo hunn, kréie mer et net hi, well, wéi gesot, déi hunn einfach d'Ouere voll mat anerer Aarbecht. Dofir ass, dofir brauche mer Leit, an mir stëmme jo och herno nach eng, eng Persoun op d'mannst, datt mer einfach kënnen engem soen, hei, dat ass elo däin, däin Dossier, këmmer dech wann d'Schiff drëm. Dat ass och do erëm eng Kéier Kontakt ophuelen, einfach mol eraussichen, wien, wien ass deen, deen, déi, déi Persoun an dann telefonéieren, bis een un déi kënnt oder Mail schreiwen an dann e Rendez-vous maachen an, mee mir mussen effektiv, ech ginn der 100 Prozent Recht, Carole, mir musse proaktiv, méi proaktiv ginn. Mir haten och de Moien, ech hat scho gesot, PAG-Reklamatiounen, en aneren Dossier, mir hunn eng, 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 eng Strooss, dat ass eng Privatstrooss, an well déi Privatstrooss ass, ass dat problematesch fir de méi Bauterrain och do. Mee do och gëtt, gëtt eng Méiglechkeet fir, fir zousätzleche Bauterrain ze kréien, deen elo net virgesinn ass. Dat ass am Kader vun de Reklamatiounen, wou mer eis awer do musse Gedanke maachen, well dat passt awer genau dohinner. Wa mer dat dote wëllen hunn, da muss een, da muss een drugoen. An och do ass da, wa mer déi Strooss wëllen an ëffentlech Hand kréien, da muss ee mat deene Proprietären, déi déi privat Strooss hunn, schwätzen, kucken, ënner wéi enge Konditiounen déi mat d'accord sinn an, an, an. Also do sinn esou vill, do sinn esou vill Pisten. Eleng dat ass esou vill Stonnen Aarbecht vun enger Persoun. Dofir musse mer déi Leit hunn an, an, an soen, hei, Dat ass däin Dossier, këmmer dech wann do drëms. Also wa mer, wa mer et hikréien, Carole, gären, awer am Ament nach net. Mee wa mer esoubal elo déi eenzel, déi éischt Leit, déi elo erëm bäikommen, fir déi ze setzen, da kann een, da kann ee mol soen, hei, fänk du mol mat deem Dossier do un, en attendant bis, bis mer herno en aneren hunn. Mee dass, dass genau, an och den Inventar maachen, dat, Dat sinn alles Saachen, dat muss prezis gemaach ginn. Do kanns du net auf gut Gutdünken. An déi Recherchen iwwert de Kadaster, c'est pas évident. Dann, du kriss och net einfach d'Informatiounen, wien ass Proprietär dovun, da muss de och soen, firwat an, an, an. Mee, mee do muss een sech hannendrusetzen an, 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 an dat ass wichteg fir eis, fir, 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 fir steieren ze kënnen, awer och effektiv, an do sees de och ganz richtig, fir de Leit. Recommandatiounen ze maachen, hei sot, dat do ass eng Méiglechkeet. An, an dann ass deen een oder aneren ass vläicht esouguer ganz dankbar, seet, ah jo gutt, ech selwer hunn ech mech net getraut, ech wousst net wéi a wat. An da kréie mer eppes beweegen. An dat ass definitiv ass dat do en e ganz wichtegen, e ganz wichtegen Deel vun deem Pacte Logement 2.0. Gutt, wa lo kee méi eng Wuertmeldung huet, also dann, ech hunn et esou verstan, datt Der domat averstanen sidd, datt mer dat maachen, soubal, wéi gesot, soubal d'Gesetz gestëmmt ass. Dat ass och gesot ginn, da kënnen d'Gemengen sech mellen. Ech kucken dann, oder wann een et matkritt, oder Carole, du weess scho wéini et gestëmmt gëtt, datt mer, datt mer dann relativ firm an der Pipeline sinn a mer eis direkt mellen als Stad Iechternach an dann, déi, da kënne mir emol déi, déi Convention initiale ënnerschreiwen an dann de Prozess ulafe loossen, well dat ass einfach deen, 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 de Plan local, deen ass awer eng 3, 4 Méint, wou en um Gaang ass. Dat heescht, letztendlech hu mer dann awer bis Enn des Joers, bis mer iwwerhaapt de Plan local opstoen hunn. An déi Aarbecht soll awer gemaach ginn. An dofir ass dat, ass dat gutt, wann een, wat ee, wat ee méi fréi ukënnt, wat, wat, wat besser ass. Okay, dat war d'Kommunikatioun. Ben, hues näischt méi? Da si mir mat eise Kommunikatiounen duerch. Dann komme mer bei de Punkt 20, Question. Jo. Question, jo. Ech hunn am Fong just eng, an dat ass e bësse méi eng generell. Elo wou der, wou mer rezent de Problem hate mat der Drénkwaasserversuergung, hunn sech e puer Leit opgereegt, datt se net d'Kommunikatioun gesinn haten, well et, mengen ech, ausser ech géif mech ieren, haaptsächlech iwwer Facebook an iwwer SMS gaangen ass. An do wollt ech froen, ob een net eventuell kéint, well et awer dës Kéier och relativ laang, eng laang Zäit war, ob een net eventuell kéint dohi goen, datt ee wéinst an deene Fäll vläicht géif ech weess eng Communication toute boîte maachen oder esou. Also ech weess elo bei eis zum Beispill e puer eeler Leit an der Strooss, déi betraff waren, déi et effektiv net wossten. Mee wéi gesot, also ech wosst et duerch d'SMS, dat huet relativ gutt fonctionnéiert. Ech mengen, et sinn och eng ganz Rei Leit op Facebook, déi et och do gesinn, respektiv op op rtl. Mee mee ech mengen eeben elo speziell déi hei Situatioun, well et do relativ laang gedauert huet, déi Zäit, datt een do vläicht kéint an Zukunft op dee Moyen vun der Kommunikatioun goen eventuell. Jo, dat ass ganz richteg. Also mir waren och net glécklech iwwert déi Kommunikatioun, wéi se gelaf ass an och net, wéi laang dat huet gedauert huet. Mir hunn och, mir musse kucken, generell intern, wann fir eng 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 Kommunikatiounsstrategie ze entwéckelen, grad an an esou Fäll. Dat ass dat ass dat ass bei Héichwaasser, dat ass oder bei bei Verschmotzung vum Waasser, et sinn bei anere Saachen, wou mer net wierklech gutt kommunizéieren, dat ass mat knapper Méi, datt de Schäfferot gesot kritt, wat geschitt. Mee ech soen nëmmen e gutt Beispill, an et gëtt awer vergiess, ënnen an der Receptioun Bescheed ze soen. Dat sinn awer, dat sinn awer, dat ass déi éischt, den éischte Kontakt mam Bierger. De Bierger rifft an der Receptioun un, Hei, wat ass do lass? Da seet een an der Receptioun, Ech weess vun näischt. An dat gesäit einfach net gutt aus. Dat ass einfach net, net wierklech gutt an mir mussen, Mir mussen eis wierklech eng, eng, eng aner Kommunikatiounskultur ginn, intern an, an extern. Also intern ass et och wichteg. Also den, an d'Receptioun ass, dat ass de Bindeglied zum Bierger. Den, dat Éischt, wat de Bierger mécht, rifft do un an kënnt och an d'Receptioun. An dee muss mer wëssen. Mä dann ass ganz richtig, sozial Medien, dat ass gutt fir, fir, fir déi Jonk, déi oder déi nach an der Beruffswelt stinn, mä effektiv, Eeler Leit oder et ass net jiddwereen, deen, deen, deen Internet huet, muss mer eppes anesches hunn. An dann dat anert, wou ech der och 100 Prozent Recht ginn, dat dauert einfach vill ze vill laang, déi Entwarnung. Ech verstinn, ech verstinn natierlech, datt mir net offiziell entwarne kënnen, bis déi nei Analyse gemaach sinn. Mee letztendlech weess ech awer, wa mir drop reagéiert hunn a wann ech weess, datt mir bis geklort hunn, da weess ech, datt ech Waasser kann drénken an da muss ech d'Méiglechkeet kënne ginn, de Leit inoffiziell ze soen, pass, okay, mir hunn nach keng nei Analysen, mee mir hunn den, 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 den eigentlechen Problem ass behuewen, ne, iergendwéi esou, well esou laang, dat do war ze laang, dat ass, dat war, dat war 5 Deeg letztendlech, een, dee sech à la lettre do gehal huet, vun deem Moment u wou mir gesot hunn, pass op, bis mir entwarnt hunn, dat war 5 Deeg. Also ech hat natierlech direkt, wéi ech wousst, mir hunn reagéiert, hunn ech erëm gedronk. An mäin Noper, deem ech da gefrot hunn, sot och, du kanns et drénken, mee offiziell ka mer et net soen, well mir nach keng nei Analysen hunn. Mee dat ass och, dat ass awer och net, dat ass net eigentlech onméiglech, datt dat esou laang dauert. Ginn 100 Prozent Recht, dat muss mer änneren, muss mer verbesseren. Ben. Ech wëll awer och hei nach derzou fügen, datt fir mech awer och hei e Problem beim Wasserwirtschaftsamt läit. Déi huele freides keng esou eng Zort vu Prouwen un. Déi Prouwen hei mussen, respektiv, ech hunn et hei opgeschriwwen, 24 oder 27 Stonnen am Brutschrank leien. Befrunnt dat ka gekuckt ginn a freides mëttes gëtt dat net ugeholl. Also ech war wierklech erfouert, wéi dat doten ofleeft. Also mir, mir, mir sinn, mir sinn um Gaang no Pisten ze sichen a mir wëllen net nach eng Kéier an esou eng Situatioun kommen, dat ass kloer. Mussen dru goen. Carole. Jo, ech menge mir haten eis eng Fro zum Drénkwaasser alleguerten opgeschriwwen. Merci fir d'Erklärungen. Domadder géif ech awer elo un eng aner Fro iwwergoen. An zwar, du has virdrun oder mir schonn e puermol gesot, dass d'Ëmsetze vun deem Mobilitéitskonzept ugeduecht ass elo fir Abrëll, wann ech mech net ieren. An du has virdrun ugeschwat, dass déi eenzel Verkéiersschëlder elo ukomm sinn. Ass dat esou? An, jo, a bon, wat ech eigentlech wollt froen, dat ass d'Knäpperkräizung, déi mer wierklech, wou mer oft drun, drop ugeschwat ginn, a mir bestëmmt net als eenzeg, well et wierklech immens geféierlech ass. An, bon, do ass déi éischt Fro, Voilà, wéini dat kann ëmgesat ginn, dat ass jo dann a Verbindung mat de Schëlter, huelen ech un, a wéi Der gedenkt dat ze kommunikéieren, well do si wierklech Leit, wann déi vun haut op muer op eemol net matkritt hunn, datt do eppes sech geännert huet, wéi, wéi kommunikéiert Der, haaptsächlech natierlech, mir verstinn eis, vum Maart erop, déi dann hir Virfaart huele fir iwwert d'Kärperkräizung ewech Op d'Lëtzebuerger Strooss. Has de elo vu Parkraumkonzept geschwat oder Verkéierskonzept? Verkéierskonzept, hein. Also vun der, vun der Virfaartsännerung schwätzen ech vun der, vun der Knäpperkräizung. Well s de virdrun vum Abrëll geschwat hues, an dat war, dat war awer d'Parkraumkonzept, wou ech vun Abrëll geschwat hat. An do, déi Schëlter sinn nach net do, mee mir hunn déi elo emol bestallt, well dee ganze Park, Raumkonzept, dat ass dat, wat mer gestëmmt hunn. Do déi ganz Beschëlderung, dat muss jo alles bestallt, déi si elo bestallt. An da kucke mer, datt mer déi och stellen. A vläicht just dat fäerdeg ze maachen, d'Parkraumkonzept, da maache mer eng Biergerversammlung am Mäerz, wou mer d'Leit invitéieren, hei an den Trifolion ze kommen. Hoffen, datt mer se kënnen en réel maachen, soss musse mer et per Video maachen oder maachen déi zwee kombinéiert, wou mer wierklech dat Park, Raumkonzept erklären. Dat heescht, dat betrëfft jo ganz Iechternach, dat heescht mat de Vignetten, de zwou Stonnen, dräi Stonnen. Mee elo wat d'Verkéierskonzept hu mer awer elo näischt Neies. Dann hat mer do am zum selwechte Moment, wéi mer vun de Parkplaze geschwat haten, déi solle schif agezeechent ginn, hat mer dann do iwwert d'Mobilité, iwwert d'Knäpperkräizung geschwat gehat. Dat heescht, dat muss jo ugefrot ginn, well mir si jo am Moment an der Illegalitéit, dass mer eigentlech eng Virfaart loossen, wa mer aus engem Sens unique erauskommen. Dat ass jo, also mir sinn d'accord, d'Knäpperkräizung am Moment ass jo net ideal, wéi mer se wëllen hunn. Mee wann do elo eng Kéier wierklech en Accident geschitt, do hëlt ee seng Virfaart. Ech froe mech, ob mer do an der Legalitéit sinn. Also dat ass geneemegt, de Sens unique. Dat war elo laang net geneemegt, deen ass geneemegt. Dat heescht, do si mer an der Rei. Effektiv, wat effektiv, dat ass d'Beschëlderung. Mir wëlle gären do, dass en, deen huet eng Virfaart an dee kritt, dee kritt dann en Dräieck, mengen ech, dohinner gesat. Dat ass richteg, dat muss gemaach ginn. Dat ass, dat stëmmt. Dat ass. Mee nach eng Kéier, do sinn ech awer, do sinn ech awer ganz formell, Een, deen en Accident mécht, deen huet iergend e Problem mam Code de la route gehat. An do ass ni, do ass ni, ni de Gemengerot oder de Buergermeeschter responsabel. Du muss ëmmer oppassen, du muss esou dech am, am Stroosseverkéier verhalen, dass de à tout moment kanns, kanns stoe bleiwen. A wann s de Och wann s de duerch duerch eng Virfaart fiers an du renns engem dran, da bass de nawell net 100 Prozent am Recht. Dat ass, do maache ech mer elo keng, net wierklech Gedanken, mee dat ass richteg, do soll effektiv dann en Dräieck kommen an da soll effektiv déi d'Verbindung Rue des Remparts, Lëtzebuerger Strooss, dat soll, dat soll d'Haaptstrooss ginn. Ech muss da soen, do weess ech net genau, wéini dat, dat dat ëmgesat gëtt. Dat weess ech net. Bon, et war einfach wéinst der Sécuritéit d'Fro, fir drop hinzeweisen, also mir sinn e puermol drop ugeschwat ginn, dass do am Moment, voilà, d'Sécuritéit net geséchert ass. Dann eng aner Fro, dat ass éischter eng Fro, géif ech soen, un de Christophe als President vum ORT. Do hu mer, wollte mer eng Kéier d'Fro stellen, ech mengen, et war, den ORT war jo vill an der Press elo, An dat kascht jo awer och eng Staang Geld. An ech wollt elo einfach eng Kéier froen, ob s de eis kéints e bëssen erklären, wéi den ORT eigentlech déi ganz Relance touristique, wat jo fir eis Iechternach mat ganz wichteg ass, voilà, ob s de do kéints zwou, zwee, dräi Wierder an de Kommunikatioune soen. Jo, merci. Jo, effektiv, mir waren, bon, hallefwegs ongewollt vill an der Press, well mer hu missen, et ass wouer, relativ gréisser Changementer maachen am ORT, einfach wat d'Finanzéierung ugeet. Eng Finanzéierung, déi einfach esou ass, wéi se, wéi se ass. Mir sinn eng Regioun mat ganz wéineg Awunner, mee mat engem ganz groussen touristeschen, net nëmmen Potenzial, mee och enger grousser touristescher Demande. Dat heescht, dass en an där Situatioun, wou mer elo scho ganz héich Cotisatiounen vun de Gemenge verlaangen op de Kapp, datt mer och eng Cotisatioun oder eng e Subsid vu konventionéiert vum Ministère kréien, deen och, deen och, och relativ héich ass, also esou wéi déi aner, awer wéi déi aner Regiounen, just datt mir eben net déi vill Awunner hunn an doduerch natierlech an enger finanzieller Situatioun sinn, déi, déi méi précaire ass als ORT. Och zum Beispill, virdrun hu mer iwwer d'Leader geschwat, deen eenzegen, déi eenzeg Regioun, wou een och als ORT nach muss e Projet, deen een zum Beispill mam Leader mécht, on a muss selwer 13 Prozent, meng ech, selwer matfinanzéiere bei all Projet. Dat heescht, alles zesummen, datt en eng Situatioun kënnt, wou et natierlech, natierlech finanziell immens schwierig ass a wou ee muss iergendwann op de Wee komme fir, fir nei Ressourcen ze fannen. Dat ass, dat ass guer keng Fro. Ech mengen, dat ass sécher. Mee soulaang wéi dat net ass, muss een natierlech sech der Decken no strecken. An dat ass, wat mer wou och driwwer geschwat ginn ass, datt mer dat elo maachen. Ech soen och ganz éierlech, ech hätt léiwer, wa mer dat net misse maachen. Ech wär och méi frou, wa mer, wa mer kéinten exponentiell wuessen an och déi vill Besoinen, déi awer ëmmer méi ginn un Tourismus, esou kéinten ofdecken. Mee dat ass eben de Moment net de Fall. An dat ass eben, fir emol op déi Fro ze äntwerten, oder wou s de drop ugeschwat hues, datt mer elo vill an der, an der Press och generell waren, ass am Fong dat, datt mer elo déi Ëmstrukturéierung gemaach hunn, déi, mengen ech, absolut noutwenneg waren, esouguer wou et fënnef vir 12 war. Ech mengen, mer hätten dat do elo net nach kënne esou weiderlafe loossen. Dat war, dat war also dat. Elo wat d'Relance vum Tourismus ugeet, an do sinn ech och ganz frou vun onse Partnergemenge generell, mee och vum Ministère, datt do schonn de Wëllen do ass oder jiddweree weess, bon, mir musse elo upaken a lo kënnt natierlech, lo muss een déi Relance, déi Relance matdenken. Do brauchs de och vill, vill Aarbechtsstonnen, déi do hannendru stiechen, fir do déi verschidde Berodungen ze maachen, och vun den Acteuren um Terrain. Dat kascht alles extrem vill Zäit an och, An och Suen. Mee dat ass awer eppes, wou, wou, mengen ech, alleguerten d'Acteuren sech, sech däers bewosst sinn. An, a virun allem, wou et elo wäert drëms goen, an do huet och den ORT säi Fokus elo drop geluecht, dat ass d'Digitalisatioun. Dat heescht, datt een et fäerdeg bréngt, fir nach méi digital ze ginn, manner elo op déi klassesch Broschüren ze goen, méi op App-Format ze goen, op Bornen. Ech mengen och déi Born, Déi heiner kommen, do ass jo och de Système à la base een den ORT, déi déi Born, déi den ORT gebraucht. Dat heescht, datt een, datt een d'Regioun kann digital erliewen. Ech mengen, dat ass e wichtege Facteur, wou een an där Relance muss dropgoen an wou och den ORT Mëllerdall mat, mat op de Wee geet. A wat dann awer natierlech och derbäi kënnt, wat een net dierf vergiessen, ech mengen, dat hu mer elo gesinn, dat Covidjoer huet net geheescht, et huet zwar geheescht, datt d'Acteuren immens gelidden hu well der ganz vill hu missen zou sinn an nach ëmmer extrem leiden, mee u sech d'Regioun huet an deem Sënn, kann een och soen, gelidden, well d'Regioun extrem vill Leit ugezunn huet fir ze wanderen, wat natierlech op der enger Säit gutt ass, wat heescht, et mécht ee schonn iergendwéi, et vermaart ee seng Regioun richteg, mee op der aner Säit gesäit een awer och bësse wou d'Limitte sinn dervun, wann e puer vun den Hotspotte vill ze vill Leit unzéien et cetera. Dat heescht, ech mengen, dat ass deen anere Facteur, wéi ee kuckt, datt een, datt een dat vläicht méi, bah, méi nohalteg bewirtschaft, soe mer esou, den Tourismus an der Regioun, datt een net méi, dat, dat mengen ech ass och ee wichtege Facteur, wou mer mussen, dee mer elo musse bedenken a wou mer mussen drop kommen. Awer ech mengen, et kann ee ganz positiv no dësem Joer. fir ons Regioun op alle Fall an d'Zukunft kucken, well mer gesinn hunn, ons Regioun ass absolut e Facteur, deen unzitt. Mir hunn eng, bon, ech mengen, dat ass ons Kultur, ons Natur, dat ass alles eenzegaarteg an dat gesi mer. Mir sinn eng Regioun, déi sech, mengen ech, gutt vermaart an och richteg vermaart an och deen, och déi richteg Offer huet. Mee et muss ee mat der Zäit goen an dat ass dat, wat elo usteet. An voilà, do ass, mengen ech, haaptsächlech d'Digitalisatioun. An zu där Fro, datt den Norden an den Oste soll zesummegeschloe ginn, also dat huet mir elo Suerge gemaach, fir, also do musse mir och eng Kéier vläicht hei am Gemengerot driwwer schwätzen, wéi mer dozou stinn. A ech mengen, du als President vum ORT has jo gesot, datt s de dat och elo net virgesäis. Dat géif ech elo fir Iechternach, mengen ech, net immens positiv gesinn. Nee, dat ass och, ech weess och net wierklech, wou déi Fro hierkomm ass, well déi Fro war, ass et am Fong ni ginn, datt soll en Norden an en Osten oder wéi een och ëmmer, et ass d'Fusiounsfro, déi stung eigentlech ni am Raum. Déi ass, stung iergendwann eng Kéier als Titel vun engem, vun engem Artikel, mee weder, och de Ministère huet et séier gesot, datt dat net am Raum stung an, an ech dunn effektiv och, wou ech drop ugefrot gi sinn. Mee nee, well dat einfach, dat ass e Fakt, datt s de awer Mir sinn zwar e klengt Land, mee wann s de duerch déi Regioune gees, oder déi Leit, déi gäre wanderen, déi wëssen et, et sinn aner Regiounen, et sinn aner Besoinen a virun allem, du hues déi eenzel Acteuren an du muss no un deenen Acteure sinn. Ech mengen, wann ech gesinn, d'Haaptaufgab vum ORT de Moment ass ganz vill, voilà, Téléphone, Conseil, och deenen eenzelne Syndicaten, den eenzelne Gemengen zesummeschaffen, dat kanns de net, dat muss de regional upaken. An nee, dowéinst, ech mengen, do brauche mer eis an deem Sënn keng Suergen ze maachen. Mee wat natierlech, wou ee muss hikucken, an dat ass och e Wëlle vum Ministère, dat ass einfach d'Professionaliséierung vun den ORT. Wat heescht, natierlech heescht dat och, huet, ass dat mat Suen verbonnen, well dat heescht, du muss Leit hunn, déi déi richteg Qualifikatiounen hunn, wat de Moment net ass. Ech menge mir als ORT Mëllerdall hunn de Moment net déi finanziell Mëttele fir wierklech kënne matzehalen, mat wat anerer déi Leit bezuelen. Dat ass einfach esou. Dat ass och schued. Dat hoffentlech ännert och eng Kéier. Mee dat ass ebe wichteg an der Professionaliséierung an datt ee vläicht higeet, datt een awer munch Tâchë kann Synergië schafen zwëschent deenen eenzelnen ORTe, wou ee seet, ma dat do musse mer net vläicht jiddwereen Eenzelnen dat dote bei eis maachen, vläicht kënne mer dat zesummen do an do schaffen. Mee voilà, dat gëtt och awer elo scho ganz, ganz staark gemaach. Ok, merci. Dann hunn ech nach eng lescht Fro, eppes ganz, ganz, ganz Aneschtes, an dann ginn ech d'Wuert of. Mir sinn drop ugeschwat ginn, dass um Kierfech an de Poubellen ganz oft och déi, wann ech richteg verstanen hunn, déi elektresch Käerzen, déi ginn ewechgeheit mat de Batterien. Ob een do net kéint eng Këscht dohinner stellen, wou een drop schreift, dass déi sollen dohinner dragestallt ginn oder dass een op, ech wee, ech war selwer, muss ech ganz éierlech soen, nach net um Kierfecht menges Wëssens um hei zu Iechternach, dass ech bei de Poubellë war, mee do géifen anscheinend déi Batterien einfach an déi normal Poubelle fléien. Ob een do kéint. Do sees du mir eppes, wat ech net weess. Ech wosst et och net. Ech ginn et just weider. Kee Ech wëll jo Problem. zouginn, ech sinn net um Iechternacher Kierfech normal Besucher, Ech sinn zwar mee. ëfters do, mee ech hunn trotzdem dat do net gesinn. Mee et ass net schlëmm, et ass an der Rei, ech ginn där Saach do no. Kéint een eng Kéier kucken, wéi, wéi do d'Décheten gehandhaabt Jo. ginn. Ech mengen, dat ass jo dann relativ einfach ëmzesetzen. Voilà. Jo, ech ginn dat do weider. Merci. Jo. Carole. Jo, merci. Ech hu 4 Froen opgeschriwwen. Ech hunn awer virwech zwou Froen par rapport zu deem, wat d'Carole an de Christophe gesot hunn. De Christophe huet elo den ORT ugeschwat. Ech mengen, et gi méi Acteuren um Tourismus. Lokal hu mir jo och verschidden Initiativen a wéi de wéi de Relance-Programm vum Tourismus opkomm ass, do hat ech an dem Gemengerot gesot, datt mer, wa mer Projeten hunn, och sollten Demandë maache fir vun deene Subsiden, respektiv deenen Aiden, déi elo an deem Relance-Pak ausbezuelt ginn, fir och vun deenen ze profitéieren. Elo ass jo op der Moartplaz eng éischt Sail mat och digital Sail deelweis opgestallt ginn. Do wollt ech einfach froen, ob mer an där, an deem Kader och eng Demande gemaach hu fir vun deenen Aiden, déi et ginn, ze profitéieren. An d'Carole hat déi schréck Parkplazen elo ugeschwat. Dat war eppes, wat mir als, als DP gesot haten, wéi et ëm d'Spärung vun der Maartplaz gaangen ass, dass ee, wann een e Sens unique mécht, och déi Parkplaze kéint anzeechnen. An do wär et flott, wann, wa mer et hikréiche fir déi Parkplazen, ech weess net, ob et méiglech ass, mee spéitstens fir de Summer. ze hunn, wann awer vläicht och nees nach méi Leit op Iechternach kommen. Wéi wäit sidd Der do? Déi lescht Kéier, wou mer dat gefrot haten, has de gesot, Yves, dass et, dass et eppes ass, also wat och um Koup vun der Aarbecht läit a wat een natierlech net alles zesumme ka maachen. Mee wéi wäit si mer do mat deene Parkplazen? Ech loossen dech emol op déi zwou Froen äntwerten. Jo, menges Wëssens, déi Aide Covid-Subsiden, Claude, hu mer net ugefrot, well mer keen hunn, deen sech drëms këmmert, ne? Hunn ech do, hunn ech do Recht? Jo. Voilà, dat ass erëm eng Kéier d'Fro vum Personal. Mir mussen onbedéngt Personal kréien, déi mer déi dote Saache gemaach kréien. An dat anert mat den Parkplazen, du kanns eis gleewen, datt mir als Schäfferot méi oft nofroe wéi s du als Conseiller. An de Service technique weess, datt et brennt an e weess, datt déi hätte scho laang solle gemaach ginn an se sollen Bon, elo ass, wa Schnéi ass oder wa schlecht Wieder ass, ass eng eng Dénge, mee awer soubal do gutt Wieder ass, solle se gemaach ginn, an zwar net virum Summer, mee virun der Saisoneröffnung, dat heescht éischter virun virun Ouschteren. Mir ginn dat och nach eng Kéier esou weider. Ok, merci. Bon, Dir kënnt vläicht effektiv déi Demande par rapport zu de Sailen trotzdem stellen. Ech mengen, wann deen, wann dee Pak do ass vu Suen vum Tourismus, mengen ech schonn, dass et flott wär, wa mer als Iechternach och do géingen eng Demande maachen, vue dass mer en plus och Projeten hunn, fir, fir genau an deem, well et geet ëm Digitaliséierung haaptsächlech, dass mer do vun deem, aus deem Pott kënnen profitéieren. Meng Froen, déi ech mer à la base opgeschriwwen hat, do war eng Fro par rapport zu dem Interview, deen s de ginn has iwwert d'Busverbindung Richtung Stad. Do hate mer och, ech mengen am Kader vum Parkraumkonzept e bëssen driwwer geschwat, dass mer eigentlech och sollten als Gemeng Kontakt ophuele mat dem Ministère, fir dass déi Ubannung gutt ass a fir dass och, soen ech mol, eis, eis, eis Gare respektiv d'Busarrêten, déi mer hunn, gutt verbonne sinn mat dem ganze Circuit. Ech wollt do froen, ob do, ech soen, et ass wahrscheinlech eng Demande komm vun der Press, mee ob do e Kontakt opgeholl ginn ass mat dem Ministère, fir ebe lo déi nei Busspuer do ze kréien, oder wéi dat verlaf ass. Neen, dat sollte mir maachen, effektiv. An effektiv sinn ech do freides moies ugeruff gi vun rtl, ob ech do kinnt en Interview ginn. Si hätten och schonn en Interview mam Minister gehat an ech war e bëssen iwwerrascht. Ech hat näischt direkt domat ze dinn. Den Interview ass herno esou zesummegeschnidde ginn, wéi wann dat effektiv hei vun Iechternach erausgaang ass. Mee ech war, ech hat am Facebook gelies, datt déi gréng Conseiller vun Iechternach a vu Jonglënster eng Videokonferenz mat Mataarbechter vum Transportministère hunn an do hu se och da geschriwwen, wat se erauskritt hunn. Ech hat dat Gott sei Dank gelies, ech wousst dat. An dat war eng, dat war eigentlech den Ophänker vun deem, vun deem Reportage an ech sinn dozou gefrot ginn an ech mengen, ech hu versicht maximal positiv ze äntwerten an ech war och frou, ech mengen, dat dat ass Äre Mérite. Mir haten awer och driwwer geschwat, mir maachen parallel, Dir kënnt intern probéieren a mir probéieren dat anert. Mee wéi dat doten dunn doduerch war, wéi wéi ech dann och dat selwer herno héieren hat, wat de Minister Bausch gesot huet, hu ech gesot, ma gutt, dat ass gemaach, da brauchs de och elo kee Bréif méi ze schreiwen. Just vläicht eng ganz kleng Erklärung, wéi et dozou komm ass. Ech mengen, mir haten am leschte Gemengerot, hat ech et ugeschwat, ne, déi Busverbindungen. A mir hate probéiert, eis wierklech do dohannert ze sëtzen. A mir waren erschreckt selwer, wéi schwéier et eigentlech ass, fir mam Bus wierklech vun Iechternach elo mat där, mat deem Aschnëtt eigentlech an eise Busréseau, fir dann do wierklech zefridde mat deem ze sinn. Dofir hate mer eben iwwert d'Partei mat der Gemengeconseiller vu Jonglënster, wat eis awer dunn och direkt gesot huet, datt de Jonglënster Schäfferot eigentlech ganz aktiv schonn Ufroe gemaach hat. Dat heescht, de Mérite geet haaptsächlech och dem Jonglënster Schäfferot, wou all Parteien zesumme sech wierklech zesummegesat haten, fir de beim beim Minister oder bei der Verwaltung, soudass mir, wéi mir eis Entrevue haten, d'Resultater matgedeelt haten, wou mer natierlech e puer Ureegunge matginn haten. A wou een och nach muss, mengen ech, nach weider als Iechternach dohannert bleiwen. Et bleift een awer ëmmer e bëssen nach esou, de fin mot ass, dass Iechternach awer net. einfach an d'Stad nach ëmmer kënnt, zumools dat, an dat krute mer öfters gesot an dat muss mer och communiquéieren, an do kommen ech och dozou, ech hat mer dat opgeschriwwen, mee et war elo nach net dozou komm, d'Kommunikatioun ass, dass dee ganze Projet, wou en elo ëmgesat gëtt, dat dauert bis 24. Dat heescht, am Moment ass e relativ schwierig un d'Leit ze bréngen, well en onattraktiv ass, mä d'Attraktivitéit soll kommen, wann alles fäerdeg ass. Bon, elo net fir hei an den Detail ze goen, well dat géif ze laang ginn, mir sutzen Stonnen do dobäi, mä wat ech awer wollt eng Kéier als Ureegung ginn, dat ass, dass mir als Gemeng, Kommunikatioun vläicht aneschtes kéinte maache fir eis Awunner, an zwar op deem neien, ech hu gesinn, den Internetsite ass nei, do wollt ech och dozou félicitéieren, deen ass vill méi attraktiv, ech mengen dat war jo och d'Zil dovunner, mee ech hunn elo net alles gekuckt, ech mengen deen ass nach ëmmer, do gëtt jo elo, dee gëtt gefiddert, huelen ech un, et si jo nach Saachen, déi elo nach net stëmmen, wann do eng Idee, eng Mobilitéitskommissioun zum Beispill eppes géif ausschaffen, dass een och op eisem Internetsite ka kucke goen, wat fir eng Busverbindungen een huet, wat fir eng Méiglechkeeten een huet, zumools et komplizéiert gëtt, well ee vun eis verlaangt, elo vun Iechternach mat Ëmsteigen an d'Stad ze kommen, dass een dann och déi Correspondancen huet, déi een dann dee Moment vun engem verlaangt gëtt eigentlech zu Jonglënster ze huelen, dass mir als Gemeng zum Beispill duerch d'Mobilitéitskommissioun dat kéinten ausschaffen, wou dann och de Bitburger drop ass zum Beispill, dee mer elo esou net fanne wa mer, et ass immens schwéier nosichen ze goen. Si hunn et och zouginn, déi Mobilitéits-App, well dat war, ech kucken elo um neien Internetsite, do verweist Der just op d'Mobilitéits-App, dat ass dat wat ech wëll soen. An déi Mobilitéits-App, Déi ass nach net à point. Dat hu se och zouginn. Also déi schécken, grad wéi mer am Ufank, mir kënnen eis all erënneren, wéi déi éischt GPSen eis iwwer onméiglech Weeën an zur Schi geschéckt huet, d'Mobilitéitsapp mécht dat och. Dat heescht, do bass de heiansdo, ech mengen, ech hat eng Kéier eppes aginn, zwou an eng hallef Stonn fir an d'Eecher Klinik. Just eng Ureegung. Eng gutt Ureegung. Ech mengen, de Beamten, deen op der Gemeng sech mam Internetsite beschäftegt, dee kritt dat doten och net, huet net d'Zäit derfir, fir dat do ze maachen. Dat ass eng gutt, eng Propos fir eng Kommissioun, wann déi sech wëllt intensiv domat ausenanerzeschaffen, déi Donnéeën opzeschaffen an dann him ze ginn, fir dat op den Internet ze setzen, fannen ech eng gutt Idee, ganz kloer. Also mir waarden, mir haten deemools ugefrot an der Entrevue op verschidde Papeieren, déi mer nach solle geschéckt kréien, do sinn déi eenzel Linnen, och déi Linn, wou Der da geliest hutt, ech wëll elo keng Dommheet, dat ass den 212, hein, hat mer gesot, déi Linn, déi eigentlech Jonglënster ausgehandelt huet, vu Jonglënster an d'Stad, déi kéint jo dann och weider elo bis op Iechternach an déi soll alleguer déi Haltestellen ufueren. An do waarde mer eigentlech op deen Tracé eng Kéier genau, dee solle mir zougeschéckt hunn. Mir hunn elo schonn zweemol nogefrot, krute mer nach net. Soss hätt mer deen och schonn, an dee gi mer dann an der Mobilitéitskommissioun ebe weider, dass een einfach eng Kéier eng Vue d'ensemble fir Iechternach huet, dass ee kann do drop zréckgräifen. Jo, gutt Ureegung, jo, maache mer. Vläicht, pardon, nach e Wuert zu dem, zu der, zum Interview, deen s de ginn hues. Du hues nämlech och den zukünftege Souterrain Parking ugeschwat op der neier Gare. Wann ech et richteg am Kapp hunn. Do wollt ech einfach nofroen, ob et do schonn en neie Moment elo am Dossier gëtt oder nach net. Nee, nach net, well mir waarden nach ëmmer op déi definitiv Emprise vu Ponts et Chaussées, déi seet, wou genau d'Delimitatioun vun der Busgare ass. An eréischt wa mer dat wëssen, da kënne mer och eréischt plangen ënnendrënner. An da kënne mer iwwerhaapt mol an d'Negociatioune goen mat deene Proprietären. Mer musse jo den Échange de terrain maachen an esou weider an esou fort. Also mir hänken do nach ëmmer. Mir war, mir sinn nach ëmmer en attente. Ok, merci. Déi zweet Fro, déi ech hat, déi betrëfft déi al Gare. Bon, mir hunn als Fraktioun, hate mer par rapport zum Chantier och vill Kritikke scho gemaach. Mir hunn awer och e puer Suggestioune gemaach. Mir hate gefrot, ob et net méiglech wär, de Chantier vläicht eventuell ze verleeën. Du has gesot, mir kucken dat eventuell nach eng Kéier mat eisem Bureau d'études, ob et eventuell méiglech ass. A mir haten och an dem Kader vun de Budgetsdiskussiounen hate mer suggeréiert, dass, vue dass den de Projet vum Parkhaus. net virun der Schoul realiséiert ginn ass, ob een net op de Wee sollt goe vun enger provisorescher Struktur. De Mars hat hat do gesot, et kann ee kucken, zu Ettelbréck hu se eng provisoresch Struktur scho méi laang en place, an dat wär eppes, wat eigentlech eis och op der Gare kéint hëllefen, fir awer déi Leit opzefänken an där Zäit, wou mer nach kee Parkhaus hunn. Jo, gutt Ureegungen. Dat éischt, mir haten dat effektiv dem Büro weiderginn, fir ze froen, ob mer net op aner Plazen op der, op der, am Kader vum Masterplan Gare Plaze fanne fir Dépôt de matériel. An do krute mer ganz formell gesot, Nee, dat geet net, well dat ass, wéi gesot, déi Plaz, déi Dir gesot hutt bei der Orangerie, dat ass déi Plaz, déi Bâtiment public brauch fir hir Hal an déi mussen déi hunn. Dat ass beim beschte Wëllen net gaang. Also si mer do an deem Dossier do net weiderkomm, hunn et probéiert. Déi aner Déngen effektiv mat dem Parkhaus hu mer dat och elo weiderginn un eise Büro, datt se dat sollen préife fir e provisorescht Parkhaus. Muss mer elo ofwaarden, wat do erauskënnt. Ok, merci. Déi drëtt Fro, déi ech hat, dat ass méi eng preventiv Fro, well mir hate lo an der Lescht schonn e puermol d'Situatioun, dass et vill gereent huet an dass dann awer och eis Baachen nees e bësse strapazéiert goufen. Ech war elo e puermol um Séi an ech hu fonnt, dass sech relativ vill Sand nees gesammelt huet, respektiv D'Baach ass dann och direkt, wa vill Sand mat de Bierg erof kënnt, ëmmer, soen ech emol, immens voll mat Bulli. Do wollt ech froen, fir einfach elo dës Zäit, well et komme elo déi Méint, wou eventuell och en lokaalt Héichwaasser kéint entstoen oder eis Baachen et net packen, ob mer do reegelméisseg de Sand eraushuelen, respektiv einfach preventiv Moossnamen huelen, fir Ech soen, mir kënnen net all, mir kënnen d'Natur net ophalen, mee mir kënnen awer vläicht preventiv Mesuren huelen, fir, fir ze évitéieren, dass eppes, dass, dass eis, eis Baachen aus dem, aus dem, also iwwer, iwwer, iwwe géinge lafen. Ech mengen, wat déi dote Baach ubelaangt, do hu mer definitiv massiv, also net mir, de Stat, massiv Geld dran investéiert. Dat heescht, vun uewen un ganz vill renaturéiert gemaach, datt déi Baach eben net méi esou schnell kënnt. Dat ass alles geschitt. An da wat mir gemaach hunn, preventiv, dat ass, datt mer de Séi, den Niveau vum Séi gesenkt hunn ëm 40 Zentimeter, esouguer e bësse méi, fir dee Moment, wa vill Waasser kënnt, fir dat an de Séi lafen ze loossen an net iwwer d'Baach fort ze maachen. An dat, wat ënne kënnt, do si mer an der nächster Etüd och mat dem Stat zesummen. An dat musse mer bei alle Baache maachen. An dat ass och am Kader vum PAG gesot ginn, datt mer do genau dat musse kucken, wéi mer, wéi mer ënne weiderfueren an d'Verbindung vun do aus bis, bis an d'Sauer, an zwar mat alle Baachen. Do si mer drun. Ok, merci. Dann déi lescht Fro. Du has e puermol schonn vun de Reklamatioune vum PAG geschwat. Do wollt ech einfach nofroen, wéi vill Reklamatioune mer do erakruten an ob Der do schonn amgaange sidd, déi Leit ze gesinn, well do si jo dann Reunioune geplangt mat de, mat de Leit, fir iwwert déi Reklamatiounen ze kucken. 45 Reklamatiounen. Mir hunn haut ugefaangen, mir haten der haut 8 Stéck an dat geet elo weider bis de Mäerz. Mir wäerten all Méindeg moies a freides mëttes hu mer Reklamanten an dat sinn der 45 an mir si bis an Mäerz ass de Schäfferot beschäftegt domatter. Mir hunn eis 20 Minutte pro Reklamant, de Moie si mer domat erauskomm. Voilà, dat leeft. Ech wëll just eppes soen, Mir hunn de Schäfferot um 8 Auer nach eng Reunioun. Ech wär frou, wa mer et bis 8 Auer géife packen. Ech hat net gerechent, datt esou vill Froe géife kommen. Dat heescht, ech froe elo ganz séier. Dat eent, déi éischt Fro ass mam Vëloskonzept, also mat den Informatiounen zum Vëloskonzept. Mir haten an der Mobilitéitsgrupp probéiert, eis do e bësselchen dranzeschaffen an do komme mer net weider, well mer iwwerhaapt keng Informatiounen hunn. Ech hu jo natierlech, mer hu jo verschidden Informatioune kritt esou am Laf vun der Zäit, datt hei an do eppes, eppes fir d'elektresch Vëloen oder, oder eppes fir de Vëlo ze wäschen, mee iwwert wéi d'Vëlosweeër, déi duerch Iechternach ginn an, an iwwert dat Konzept, wat vun Zeien Baumann 2013, mengen ech, gemaach ginn ass. Ech hunn dat net méi, déi Pläng, an ech hat e puermol gefrot, fir dat ze kréien. Ass dat méiglech, dat ze kréien? Jo, jo, dat hat mer, hat mer matkritt an der, an, am Schäfferot. An mir hu gesot, du solls déi kréien. Wann s de net kritt hues, dann kriss de se dës Woch. Dat ass een Dokument, wat. En Donneschdeg eng Versammlung. Ass dat da méiglech, nach virdrun ze kréien? Jo, ech ginn et weider. Jo. Déi aner Fro war, mir wollten och eigentlech iwwert déi Bypass, iwwert déi verschidde Charly an déi verschidden Deeler vun de, vun de Stroossen do, wollte mir eigentlech och äis eng Kéier just ukucken, fir datt et net herno op eemol ze spéit ass fir all méiglech Awänn vu Bierger. An do ass déi Dikricher Ponts et Chaussées zoustänneg an déi hate fir d'éischt zougesot, datt mer dat kënnte kréien. An du hu se awer erëm ofgesot, et misst live sinn, wat ech verstinn. An dono hu se mer nach eng Kéier telefonéiert, mir missten eng Demande vum Iechternacher entweder Schäfferot oder Buergermeeschter derbäi kënne leeën, soss kéint jo jiddwereen dat esou froen. An do wollt ech elo froen, Kënne mer do gehollef kréien? Also, dat ass scho, dat ass scho flott, wann d'Kommissiounen sech selwer beschäftegen, awer et huet awer och kee Sä, kee Wäert. Ech mengen, mir haten hei iwwert, iwwert dee ganze Voie de délestage rue Charly Bypass geschwat. Dat ass en Dossier, deen ass, deen ass gestëmmt. Do sti mir als, als Gemengerot hannendrun an et ass wierklech kontraproduktiv, wa lo eng Kommissioun sech domat beschäftegt an dann eventuell do Attenten, Hoffnunge mécht an an dann an de Schäfferot kënnt an an dann dem Schäfferot seet, hei gitt wann d'Schiff bei d'Verwaltung a sot, dat wat si elo um um plange sënn, respektiv ausschreiwen, elo gëtt dat net gemaach. Dat ass dat ass meng ech net de Sënn vun enger Kommissioun an ech ech ënnerstëtzen dat doten net. Deen Dossier ass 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 esou wéi en ass an dee soll esou gemaach ginn. Ech ënnerstëtzen net, datt mer elo deen Dossier elo erëm eng Kéier zerrappen an dat hat esouguer D'Carole hei als Oppositioun, d'Carole Hartmann, gesot, hei dat ass eng eng Kéier gestëmmt an dat ass et elo esou. Mir kënnen net endlos Saachen a Fro stellen an dat ass, dat ass d'Geschicht vum Contournement vun Iechternach, wou mer och 20 Joer amgaang sinn. Et ass, et ass awer nach net, et ass nach net fäerdeg an de Pläng an si si selwer amgaang nach Nobesserungen ze maachen opgrond vun, vun Iddien, déi se gesot kritt hunn. An dofir mengen ech, et ass besser, et kritt een zur Zäit gesot, wat fir eng Nobesserung muss gemaach ginn, wéi wann de ganze Projet fäerdeg ass. Dat kascht jo alles vill méi Geld. An herno sinn Iechternacher Bierger virun d'vollendet Tatsache gesat. Dofir, also ech, ech weess, datt, datt d'lescht Kéier gesot gi war, Dir gifft Iech net méi dofir interesséieren a mir géifen d'Saach ophalen. Mee ech gesinn net, datt dass esou eng Virstellung eng Kéier an der Zwëschenzäit, dass dat giff dee Projet laang ophalen. An et ass jo och keen, deen en a Fro stellt, ausser d'Ausféierung. D'Ausféierung a Saache wou si selwer och, ech hat mat deenen e bësselche Kontakt, si selwer sënn sech do a verschiddene Punkten och net eens. Do wär et awer vill méi gescheit, wann mir als Iechternacher och giffen iergendwéi eisen Input ginn. Dat brauch jo elo net, dat ass jo net eppes a Fro gestallt, mee dat ass gekuckt, ob dat, wat se amgaang sinn ze plangen, um richtege Wee ass. Ech ginn als Schäfferot Ponts et Chaussées elo net soen, se soll enger vun eiser Kommissioun deen Dossier ginn, fir datt déi soll en Avis doriwwer ginn. Okay. Jo, dann loosse mer dat sinn. Dat ass besser, well dat gëtt nëmme Frust, dat bréngt guer näischt. Also, wann ech elo richteg verstanen hunn, soll, sollen déi Gruppe waarden, bis se, also mir souze scho puermol zesummen an déi Leit, déi wëllen alleguerten zum Beispill um Vëloskonzept Dat ass jo awer schliisslech schonn al an an Iechternach ass awer do nach vill drun ze schaffen. Christian, Jo, ech hu gesot, d'Vëloskonzept, Dir kritt dat doten, Kréiche mer. Jo, dat kritt Der. Jo. Dat soll, dat sollt Der Also am maachen. Prinzip Elo solle grad mer. war eng Propositioun komm fir, dat ass jo d'Mobilitéitskommissioun, fir effektiv déi, déi, déi ëffentlech, déi Busverbindung an d'Stad, dat mécht Sënn. Dat si Saachen, maacht dat, dat bréngt och wierklech eppes. Ok, merci. Jo, also nach 15 Minutten, da sinn ech fort. Mir hunn nach, mir hunn nach Personal ze stëmmen. Bah jo, mee bon, Yves, wann zwou, wann déi eng ass ausgesat ginn am Januar, dat ass normal, datt der der vläicht elo e bësse méi sinn. Mee nee, dat ass just eng generell Fro. An dat ass, wat d'Tull betrëfft. Ech mengen, et sinn elo ëmmer méi, gesäit een, mir hu virdrun iwwert den Tourismus geschwat, dat ass e lokale Wanderwee, d'Tull de Moment, an et huet ee ganz vill Familljen an och soss Leit, déi iwwert d'Tull trëppele ginn. Jetzt wollt ech froen, ob net eng Kéier kéint do beduecht ginn, eventuell eng Tull just fir fir d'landwirtschaftlech Betriber respektiv déi Circulatioun eventuell fräizeloossen, well ech mierken de Moment ganz oft, datt een, wann een iwwert d'Tull geet, datt een do relativ vill Trafic huet. An vue datt et awer, wéi gesot, e lokalen agedroene Wanderwee ass an een och relativ vill Famillje gesäit en ëmmer do, Leit mat mat hiren Hënn et cetera, ech weess et net, et ass einfach eng generell eng generell Fro. Ech hunn awer d'Fro elo net verstan. En absolut Fahrverbot oder wéi? Jo, datt et am Fong fir déi ass, fir d'Anlieger fräi ass, jo. Just froen ech mech op op engem landwirtschaftleche Wee en Anlieger gëtt. Du kanns jo fräi maachen, datt et just fir d'landwirtschaftlech Betriber ass, déi do hir Stécker hunn, wéi oft op ville Feldweeër am Fong dat ass. Da kucke mer dat, ech weess net, kucken. Marcel? Jo, just eng lescht Fro. Ech mengen, ech hat jo eng Kéier mat Iech do geschwat gehat iwwert de Vandalismus hei an Eechernach. Och an eiser Aarbechtssitzung vum Sport ass och déi Fro opkomm erëm. An ech mengen, mir um Terrain si jo och betraff elo, well e puer Mol, wou dann Reuniounen do ware vun 10, 11 Leit an dann net nëmmen, datt verbueden ass, well éischtens, mee dann nach dee Knascht, deen do erauskënnt, Sandsäck, déi vun der Gemeng dohinner geluecht gi sinn, déi dann futti geschnidde ginn, Schierbelen, déi do leien. A wéi ass a sech do d'Kommunikatioun vun der Police? Ech mengen, dat wär Schonn ze schlecht. Ech hunn se well zweemol och ugeruff gehat, datt se sollen dohinner goen. Ech weess, datt se och eng Kéier do waren. An ech mengen, d'Präsenz generell vun der Police hei an Iechternach, dat géing der Stad och ganz gutt zu Gesiicht stoen. Jo, jo, ech mengen, dat ass kloer. Wann een esou eppes gesäit, wou Vandalismus gemaach gëtt oder eppes net an der Rei ass, muss een d'Police ruffen, muss ee se oft ruffen. Mir hu reegelméisseg Reunioune mat hinnen. Mir wäerten dat hinnen och nach eng Kéier soen. Mir hunn net nëmmen de Problem Beim Futtball do, mir hunn dee Problem och am Pavillon beim Park do, an dass elo wou d'Bistroen zou sinn, déi Jugendlech sammele sech do anzwousch wou se Ënnerdaach hunn an consomméieren Alkohol, wat letztendlech verbueden ass. An da muss d'Police muss, mee si Se sënn och just déi Leit, déi se hunn, an si kënnen och nëmmen dohinner goen. An dann ass bei hinnen och d'Fro, Wou ass elo déi méi eng grouss Urgence? Méi en Accident, do musse se direkt goen, dann agebrach ass eppes aneschters, an dann Vandalismus ass dann esou ongeféier dat Drëtt op hirer Skala. Mee letztendlech ëmmer erëm hinne Bescheed soen, an si sënn dofir do, jo. Gutt, dann Merci. Vill Froen. Mir kommen, da maache mer elo de Huis clos. Mir soen Merci de Leit, déi sech dofir interesséiert hunn. Da komme mer bei Personal.